6:30. Sa ni bula, ni bula. Sa sema tiko mai. Sa sema tiko mai. Sa bula mai Amerika. Sa bula mai Australia. Sa mataka lailai tiko mai Igiladi, sa bula. Bula mai Europe. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na dua toka na veitalanoa totoka eda vakanamata tiko kina qo. Ena cala tiko qo na Naitasiri Province Forum, ena nodratou sureti tiko mai eso na noda vulagi mera mai dabe vata ena yakavi nikua, na kena veitalanoataki tiko ga eso na veiulutaga e sa mai wasei tiko ena vula o vula i Gasau qo. Eda marau ni mai tiko vata na keda maliwa o Ratu Sailosi Naitege, e sema sara tiko qo mai Australia, vaka tale ga kina o Teito Tabaleka, turaga ni Yanuca, Serua, vasu ni Rakiraki, ena yasana o Ra, sema sara tiko mai Lami, mai Suva, Ara na Yadra, vaka tale ga kina na turaga ni Nabukebuke, o Kalivu ni Dilo, e sema tiko yani qo e Hawaii, bula nako Lavo. Nako, nako. Tiko tale ga na turaga ni Nadakuni, o Ulaiasi Radio, sema sara tiko mai Serene, Australia. Ia, na tiki ni gauna qo sa curu tale tiko ga mai qo na gone yalewa ni Tamavua, Tamavua Koro, o Semai Malagilagi. Sa na curu tale tiko ga mai na nodatou veitalanoa nikua. Totoka sara na veitalanoa e sa tuvani tiko nikua. Ia na kila na rairai daumaka ena cavu yaca au sa cavuta tiko yani ya, Keirau beka ga ni tou dui vakamacalataki kedatou ga vakalekaleka ena vanua dou sema tiko mai kina kei na vanua ni cavutu mai kina. Tou na tekivu beka vei Ratu Sailosi, qai gole vei Taito Tabaleka, vei Ulaiasi Radio, vei Kalivu ni Dilo, qai oti tiko yani vei Sema i Malagilagi. Vinaka na ita. Malava levu marama vuniwai, o nu bula maleka tale na noda veiwekani. Au sa vakamacalataki au kece na dela ni vulai gasau oqo vei na nodatou yasana Naitasiri. Sailosi Naitaqe ga, cavutu mai na koro Naqali ena tikina o Viria. Au sa mai sasaga toka oqo me mai qarai na bula oqo e Northern Queensland, keitou vakaitikotiko oqo e Charters Tower. Dua ga na koro, na tauni voleka i Townsville. Malava levu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara naita, vinaka vakalevu na sema mai, au kila ni o ni turaga osooso, ia o ni solia mai na nomuni gauna ena yakavi vinaka ni siga nikua mo mai tiko vata ena noda veitalanoa nikua. Vinaka vakalevu sara. Tou na gole sara oqo vei Taito Tabaleka, keirau beka ga ni o ni vakamacalataki kemuni ga vakalekaleka vei keda. Vinaka, Doctor T. Bula vinaka turaga naita. Marau tani tou mai. Marama naita tale ga. Marau tani tou mai sema na yakavi nikua. Au a sa vakaraitaka vakalailai ni noqu a veitalanoa e liu na vanua au cavutu mai kina. Turaga ni Yanuca, Yanuca na koro, Serua, au susu ga mai Vatsikesawa, mai Rakiraki mai Ra. Vakalekaleka sara au, gauna oqo sa tomana tiko e so na ka au a nanuma meu cakava. Au teitei tiko mai Ra. Au tiko tale ga i Suva oqo mai lewena tiko na Tavioka Growers Association. Dua tiko vei iratou na executive committee ni Tavioka Growers Association. Au sa, ratou kerea tale ga noqu itokani meu sa liutaka na Tavioka Growers Pte Limited, na kabani vakabisinisi me rawa ni qaqia na tavioka me valawa. Vakacaca sara, keitou na veitokani, mataveiwekani keitou lewena tiko na Tavioka Growers Association. So vei keitou ga, so ga vei keitou, keitou lewena tiko na Tavioka Growers Limited na kabani. Au rawa ni kaya ga ni keitou sa tekivuna na qaqi valawa mai na tavioka. Liu sara ga o ratou na marama ratou tei tavioka tiko mai Waibau. Oti karua o ratou na mai nodatou turaga naita na Dakuni. O ratou a karua sara ga ni o ratou a vakauta mai na tavioka sa mai qaqi na tavioka. Ia na ka au cakava tiko na gauna oqo. Mai veitokoni tu ga meu veivuke na so na sala. Rawa niu vukei ira kina na noda sa da cegu tu mai na cakacaka. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara. Tai, au kila ni na veitalanoa nikua ena kuri tale tiko ga qori ena veitokoni ena yasana o Naitasiri. Ratou sa liu na wekada tu mai Nadakuni. Au kila ni dua na ivakaraitaki vinaka ya vei ira tale na vo ni veikorokoro ena yasana o Naitasiri. E rawa ni ra veitokoni yani ena nomudou ilakolako na Tavioka Growers Association. Totoka, vinaka vakalevu sara. Mai vei Tai, tou gole sara yani vei Naita Ulaiasi Radio, keirau ni vakabula ga ka vakamacalataki kemuni vakalekaleka e rawa. Au kila ni se mute tiko Naita, keirau ni tabaka na vakasaribariba. Donu. A donu. Au vakabula taumada vei kemudou na turaga na marama dou sureti tiko mai nikua, dou bula na ko na koiciqu. Dou bula. Bula tale tiko yani dela ni yavu, bula levu, mai na koro, Nadakuni, na tikina o Nawai Dina, na yasana vakaturaga o Naitasiri. Na vanua au cavuta tiko mai ke vei na ka ga nikua. Au mai tiko vakalada qo e Sydney na vaqarai noni bula. O rairai varawa na kena sagai. Tokoni tiko na sasaga mai dela ni yavu. Kena levu saka. Naka. Maleka, maleka vakalevu sara naita. Naka. Naka. Ia, qo tou gole sara yani vei Lavo, Tamai Rokobati, keirau ni vakamacalataki kemuni ga kerekere. Dou bula maleka na wekaqu. Ia, naka vakalevu na gauna Doctor T. O yau ga turaga ni Nabakabuke. Au keitou biubiu mai Niusiladi, ratou lima na veitinani ke, au sa kaya vei koya au sa bau ra na koro. Kaya ko Doctor T, cava cakava? Au vateitei ra. Au sa vateitei tu rua na yabaki. Tei vakalada tu na yaqona, na sulo, na boka. Sa bau qo na tavioka. Au bau mai na yabaki sa kece, au mai tau tu baleta na COVID, au kele mai. Mo ratou koya vaqo, e ma sogo, mo rawa na lesu tale. Au sa mai vesu tu qo, dua na ka noqu rarawa. Au sa volekata mo lesu tale vakatotolo, me vaka ni tu na qo e kemudrau, e. Ia, koya i Doctor T, au marau ni mai tomani tiko na veitalanoa, na kena veiwasei, na veivakararamataki. Ena vatavata ko sa mai tekivu rawa, au kaya vei koya, raica. Wale tiko ga qo, sa na sega ni raici au, sa mareve, au sa bau. Io. Koya au marautaka vakalevu na veitalanoa. Na forum qo sa mai tekivu rawa. Maleka vakalevu kemudou. Naka. Naka. Naka, naka Lavo. Ia, tou na gole sara yani na koro Tamavua, e sema tiko mai qo na marama naita, o Semai Malagilagi, naita, rawa ni o ni vakamacalataki kemunu mada rawa vei keimami. Bula maleka na turaga, bula maleka Doctor T. Qo ga i Tamavua koro, ena koro Delaidraudrau i Tamavua, yavusa Matanikutu. Vakabula maleka tiko yani vei kemudou na turaga, dou itokani, dou sema tiko na gauna edai. Vakamalamaleka tiko vei kemuni, Doctor Tarisi, na nomuni veisureti ena vuku ga ni neitou veiqaravi tiko na tabagone Tamavua koro, ena vuku ni veiqaravi ena nodatou loma ni koro, loma ni yasana. Vakamalamaleka tiko na gauna edai ni rawa tiko me keitou sureti, me keitou na veiwasei tiko yani eso na ulutaga bibi e dodonu meda na veitalanoa tiko kina na yakavi nikua, vaka tale ga kina na noda loma ni matavuvale, loma ni koro, mataqali, vaka tale ga kina na nodatou yasana. Maleka. Naka. Sa marau sara vakalevu ni dau tiko kece na turaga, marama sureti, vulagi sureti, mo dou mai tiko na gauna nikua me da mai veitalanoa, e. Ena tomani tiko ga ni veitalanoa ni so na ulutaga vivinaka, ulutaga lelevu eda veitalanoa tiko kina me baleta na yasana o Naitasiri. Vica na taro au sa vakota yani vei kemudou na turaga, na marama. Kena imatai sara ga ya na ulutaga ni na bibi ni kena maroroi na noda vosa, na noda itovo, kei na noda veikoro makawa. Na veika kece oqo e sema tiko vei keda na iTaukei mai Viti. Au na tekivu yani vei turaga naita Sailosi, cava beka na nomu nanuma naita ena tikina ya, ena bibi ni maroroi ni vosa, na itovo, kei na noda veikoro makawa ena dui vanua tou dui cavutu mai ia. Maleka vakalevu marama vuniwai, maleka vakalevu vei kemudou na nodatou veiwekani tou vulagi tiko edai, vei ira na dau vakamuri tiko mai na porokaramu maleka ka qo. Vei au e ka bibi da maroroya na noda vosa, na keda itukuni makawa, baleta ni tukuni keda sara tiko ga. E dua na vosa e lauti au na macawa sa qai mai nona vakaitavi tiko vuniwai Vaula. E qai vaqo e dua na nona malanivosa, na noda vosa, na noda ivakaro. E tukuni keda tiko. Na noda vosa e tukuni tiko na vanua e tacavu tu mai vua. Dua na ka na noqu rarawa na macawa sa qai mai, ena vuku ni vatavata vaqo, ena levu ni vosa e levu era volavola tu mai vata na vosa sabalia e tau tu mai. Au qai dua na noqu vola e ra, na noqu comments vua na gone, au wara ni kila ni turaga se marama a vola mai na vosa sabalia ka qai vaqo na ka au vola. Na noda vosa ena tukuni keda tiko na matavuvale e tacavu tu mai vua. Ia, ni se bera ni da yacova yani na vanua. Dua na ka qo na neimami tu vaka na tu na mataivalu. Keimami tu na mataivalu, ni dua na gone e cakava mai dua na ka ca, qai cavuti e muri na nona koro. E cavuti ga mai liu na nona yasana, gone ni Vai. Sa na tukuni ga mai gone ni Naitasiri, na vakacuvulu kece na kai Naitasiri. Kena ibalebale, keda na iTaukei e duatani toka na, na kila marama na vuniwai vei na nomuni Vakekeli. Ena da duatani tiko vei na mataqali taukei ni qei vanua tale i vuravura. Na vanua eda na qai vua eda na tukuni keda tiko. Io, ni dua na ka vou e basika mai, kena ibalebale e ka vou ya e warai ni da susu kaya mai vua. Sa ka bibi tiko na noda, au tukuna tiko na noqu vakatarogi na dola ni vulai gasau qo ena noda tauloma ni yasana. Ia. Na nomu ivosavosa e tukuni iko tiko. Tukuni tiko na nomu matavuvale, tukuni tiko na nomu vanua, na nomu turaga, na nomu itutu. Ena tukuni tale tiko ga na nomu itekitekivu. Sa mai veisolo na wai, sa tou na vosa toka, laqua toka ga ni vaka kedatou. Sa na mai veisolo na wai, mora va toka qo vola na qase, e tou era tukuna na qase, sa vola ilava vou, sa basika. Ia, ni valu na ilava vou ena basika vei na dua na waicala, ena levu na wewe. Ia, au sa ka bibi tiko na noda kilai keda, kila na noda yavutu, me kua ni da kila waca ga, me da maroroya ka bulataki tiko ena veigauna kece sara. Ko beka marama vuniwai, eratou tiko na nodatou lewe ni vuvale, tou vulagi tiko edai, vei ira na vakarorogo tiko mai, sa ka bibi na nomu kila na nomu vosa. Ni o sa kila ga na nomu vosa, o sa na kilai iko tiko vakataki iko, o na matata tiko. Ko beka marama vuniwai, meu dolava ena ulutaga meu tukuni mai. Na levu sara ratou na kila tiko mai Waidina, mai Sydney. A dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka Ratu Ilosi na nomu sa tekivuna mai nai na veitalanoa na ulutaga, ni noda maroroya na noda vosa, se na veika eda duatani kina, na noda itovo, kei na so na noda veikoro makawa beka eda tou dui cavutu mai ia. Vinaka vakalevu sara nomu vakamacala nai. Tou na gole sara vei Taito Tabaleka, na cava beka na nomuni nanuma na ulutaga sa tarogi yani a Tai. Doctor T, io, o via tomana ga vei kemudou na turaga, vei kemuni na turaga naita, marama naita, ni na vakarorogo tiko mai na vatavata qo. Au na sa vosa toka mada ga ni vakarakiraki. Donu. Vinaka, vinaka naita. Donu vinaka. Ia. Se meu na vakaraitaka ga. Dua na turaga a tukuna vei au na, your identity is the language of your heart. Na. Au taro vaqo, na cava beka na ibalebale ni vosa tukuna o koya, your identity is the language of your heart. E vakaraitaka tiko ga o koya ni na nomu kilai iko, ia sa i koya sara na nomu kila tiko na vosa o a tuberi, o a susugi mai kina. Vinaka, vinaka. Kena ibalebale na ka e vakaraitaka tiko o koya, sa qai tukuna vaqo o koya vei au. Kevaka o cudru vei watimu, na vosa cava o na cavuta? E valata sara noqu vakanananu na ka e vakaraitaka. Tukuna in a worst scenario case, na vosa ena lako mai vei iko, na vosa o a tuberi mai kina. Ia, ia, e kena ibalebale tiko, kevaka o sega ni maroroya na vosa ko a tuberi mai kina, e dredre vei au na noqu veicokoti meu kila na vanua au tiko kina. Koya gona kevaka e sa vaya, Qo dua na turaga ni valagi qo. E vakaraitaka sara vakadodonu o koya. Kevaka da sega ni qarauna na kawa iTaukei, na maroroi ni noda vosa, noda itovo, na veika e baleti keda, e tukuni tu na keda itukutuku makawa, then you become a lost race. Totally disappearing. Koya gona e bibi kina meda na vakasamataka na tikina qo, meda qai tovolea meda bucina mai na yavu ena dela sara ga mai ni loma ni vuvale, na tokatoka, na mataqali, sa qai lako yani na yavusa. Ia, ni vosa tiko yani vaqo, dua na ivola au a wilika, e vakamacalataka ni na kasura ni matanitu o Roma, a tekivu ga na kasura ni bula vakavuvale. Kevaka sa tekivu kasura na bula vakavuvale, kena ibalebale na vosa, na itovo, na veika kece a sa yali tale ga. Io, o Roma dua na matanitu kaukauwa ena dela ni veiliutaki i vuravura na gauna ya. Na nona kasura ya, vei ira na vakadikeva na vuna e kasura kina, a kasura sara ga ena yavu ni sa kasura na vuvale. Koya ga au via tomana kina na vosa, na veika sa vakaraitaka mai o turaga naita. Sai. Vinaka vakalevu. Vakalevu naita. Totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu na kena sema tiko mai ena veitalanoa ya mai vei Ratu Sailosi, a gole mai vei Tai, na bibi dina ni noda maroroya na veika eda kilai tani kina. Vinaka, vinaka vakalevu. Da na gole sara qo i Serene, vei naita Ulaiasi. Tabeka na nomuni rai ena taro ya naita. Ke rawa ni o ni tabaka tale nomuni vasaribariba. Se bera. Se bera tiko ga ni mo tabaka ga na unmute. Sa qai koya. Donu, sa qai koya, donu. Vinaka vakalevu, sa mo naita, e totoka vakaoti na ka rau sa tukuna na turaga rua. E sega ni na rawa vakadua ni da dispute taka se da vakasuka lesu ni cala ya, e donu ruarua. Au na via taura mai vakatitobu na tikina ruarua ya mo qai vakamautaka vata. Na itovo, na vosa kei na vanua. E tolu na iwasewase lelevu qo. Eratou sega ni bula ga vata kei iratou. Me da tu ga na tamata sa da raica tu na vanua sa da nanuma sa i koya taucoko ya, sega. E vakatucaketaki iratou, vakatucaketaki iratou na tolu na vosa qo na tamata. Tabu yani. O keda sara ga na, o kedatou mada ga qo na veiwekani kei ira na lewe ni vanua era vakarogo tiko mai. Dua na ivakaraitaki e vakaraitaka toka o rau ya mai na qali. Va na organization, ya na, ni capture taka mai na veivosaki qo va na organization. Dua na, ni rogoca e dua na gone, ka ga e tukuni mai na gone ni vei, e dina taucoko ya. O cei na gone qo? E tamata, tabu saka yani. Kena bale, e sa via portray se vakaraitaka tiko yani na vanua e golegole mai kina, e qai a nona qaiqai. Se na vanua kena icavuti, na kena irairai na turaga qo mai vei. Ka vakatula toka o rau ya mai Naitasiri. E sega ni veirai kemudrau na vanua, na koro, na tamana, na tinana, na yasana levu mada ga e kilai na kena roka. Ia na tolu qo au niu raica, o ratou e vakaraitaka na tamata, tabu saka yani, na veika tolutolu qo. Kena balebale, dua sa vakaraitaka mai o rau o Sailosi. Ko na rua na noda itovo kei na noda vosa, eda vakaraitaka, e portray taka sara ga mai na bula ni tamata. O keda duadua eda tiko qo. Kena balebale eda vakaraitaki keda through that. Mai vana veitalanoa ni laurai, kevaka me laurai me da vakaraitaka o cei qo, o cei qo, o cei qo. Ena dua tani na itovo, o iratou mai Serua, o ratou mai Naitasiri, o ratou mai Tailevu, ni caka na veiqaraqaravi vakavanua. Ni dua e lako mai tu, me na raica isa turaga ni Tailevu qo se turaga ni Naitasiri, e vakacacabo tiko qo. Ena noqu nanuma, ko ratou na wasewase lelevu ni veitarogi na yakavi vinaka nikua. Na vanua, na vosa, kei na itovo. E vakaraitaka votu ga mai na bula ni tamata, tabu saka yani, o keda sara ga eda bula donuya tiko na itabagone qo. Se koya beka ya naita. Vinaka, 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 vinaka vakalevu sara na semata tiko na ulutaga levu qoi. Mai Serene, tou na gole cabe mai qoi mai Hawaii. Lavo Tamai Rakobati, na cava nomu vakamacala ena tikina ya? Ia, vinaka tau, Doctor T, vinaka vakalevu vei kemudou na wekaqu na nomudou vakamacala. Vei au vakarawarawa sara na bibi ni kena maroroi na vosa kei na noda, da kaya beka na veikoro makawa se na noda yavutu. Na vosa, au sa mai lako tiko na kena, na ivatavata qo na vakadikevi ni vei keda itukutuku na iTaukei. Na nona keda itukutuku e vaka e olo tiko na noda laqo, e? Se na noda vosa, e? Io. Au dau kaya, e vaka e matalia tiko na noqu, vaka tiko na rawarawa ni kena mai lecavi na keda itukutuku se na noda kilai keda, baleta sa levu vei keda sa warai me kila tiko mada na laqo. Na gauna na reva ya nomu laqo, e reva tale ga ia na kemu itukutuku. Au dau kaya, au vakadinadinataka tiko niu rai tiko mada na koro, niu semata tiko e levu na veimataqali, levu na veiyavusa tiko na koro. Ni cavuta mada ga na dua na yavusa mada ga oqo na Dakuni. Ia, na kedratou sema, ni ra rogoca ga o ira na wekada ra kila. Na gauna keitou sema e tiko mai ka qo, e tiko mai ka ya. E vaka e olo tiko kina, e vunitaki tiko kina na kena itukutuku e dua na turaga se marama, tabu saka yani. Na mataqali, nona koro, nona yavusa, nona yavutu, na nona kau, nona manumanu. E lesu tale mai kina na noda mai, na vakasamataka tiko na bibi na noda kila mada ga na noda kau, na noda manumanu, e lako toka mai kina the concept of conservation, e? Na kena taqomaki na noda iyaubula. So na noda vosa e vaka e dewadewa tiko ni o cei o keda. Ia, na gauna sa lecavi kina noda vosa, sa da guilecava, sa da nomaliace, e sa yali vakadua kina na keda itukutuku me baleti keda. O koya e bibi kina na noda vakamacala. O rau na wekada Rosi Malioti vata kei tacidatou o Tai. Na bibi ni noda maroroya meda kila na noda vosa. Baleta e dewadewa tiko na noda kilai keda vakavinaka. Ni gauna sa da kilai keda kina vakavinaka, vakasamataka sara na veivanua turaga qo i, taura mada ga qo i mai Niusiladi, Australia, i Hawaii. Era sa vakayalia na nodra vosa. Dua na bula vakaloloma. Dua na ka. E yali na nodra kilai ira. Ni gauna mada ga ni caka tiko na tauvimate na veilaini qo e valenibula, o keda tou rai. Ni tou kila tu na wai vakaviti. Keirau saga tiko qo na drau ni kau kece na qo ko tu mai Viti, na bini tu qo, rau ri kila tu o koya. Ko na bibi ni kena kilai na ivakamacala se na ibalebale ni dua na laqoa se dua na vosa. E dewadewa tiko, vakasamataka tiko, e vaka e vurevure tiko ni bula vei keda. Ni gauna sa yali na noda laqoa, na noda bula kece sa yali vakadua. E qai veitarataravi mai na mate sa qai qo, tamata sa cici ga i valenibula. Ia o ratou na nodatou, na tukadatou e liu, na kedratou iwali, nodratou bula, nodratou supermarket, nodratou pharmacy, e tu na koro. Io. Dina, dina taucoko. Ko i raica tiko na kena bibi me da lesu tale. E ka ni veivakararamataki beka na vatavata qo, me da kilai keda sara vakavinaka. Naka, naka. Naka, naka vakalevu Lavo. Totoka na sema tiko ni veilaqoaki sa mai wasei tiko qoi. E rogorogo nako titobu, ra vakanakonako tiko mai, ko ra na vakarogo tiko mai ena noda vakauqeti tiko, e? Na noda, me da kakua ni da lumuleace na noda laqoa, na noda itovo kei na veika eda kilai tani. Gole sara vei marama naita Semaima. Marama naita, na cava beka na nomu nanuma ena ulutaga ni ka bibi da veilaqoaki tiko qo, me baleta na taqomaki ni veiyaubula kei na taqomaki ni koro makawa? Au kila ni qo e dua na itavi dou qarava tiko mai na koro mai Tamavua. Dua mada nomu vakamacala. Vinaka vakalevu Doctor T, au vakamalamalaka ni soli tiko na gauna oqo me tu mai veitalanoataka kina na bibi ni kena maroroi tiko na noda itovo, noda vosa beka kei na noda veikoro makawa, e. Au duavata vata kei na nodratou veiwasei tiko na turaga ena vuku ni noda kilai keda vakai keda, na noda mataqali beka, na noda yavusa, na noda itovo, vaka tale ga kina na noda vosa, e. Dua na bolebole levu vei ira na tabagone, vei keda na tabagone e Viti na gauna nikua, levu sara tiko na veika e yaco tiko na noda vanua. E na vuli na veitosoyaki ena vuku ni veivakatorocaketaki vata kei na vuli torocake beka e dau mai yaco ena vuku ni gole yani valagi, dau vakavuna me yali yani kina eso na noda itovo, e da dau kilai tani kina iTaukei. Io, na taro levu vei keitou na iTamavua koro i Delaidraudrau, ni na kila na neitou koro e voleka i taoni, ena vuku ni veivakatorocaketaki e vakavuna me keitou toki mai na koro makawa, na neitou koro makawa e tiko e Wailoku, keitou toki cake mai na koro vou o Delaidraudrau, Tamavua. Io, na taro levu tale ga me tiko na gauna oqo, o cei na nona itavi me na maroroya, se me na maroroya na noda vosa, na noda itovo, e. Au kila na noda dui veikoro na gauna oqo e vakai keitou beka i Tamavua, na neitou koro e voleka i taoni. Au kila e levu na gauna na veivakatorocaketaki keitou dau mai sotava e dau vakavuna kina me dau yali yani so na veika me baleti keitou, e. Ia au kila, au duavata vata kei iratou na turaga na kena bibi na kena maroroi tiko, vei kila vei keimami na tabagone, vei keda na tabagone, na soqosoqo ni tabagone, na noda veiyasana. Au kila e bibi tiko me dua tiko na ulutaga ena veigauna kece na kena maroroi tiko na noda vosa, na noda itovo, na veika baleti keda, na kena maroroi tiko na noda veikoro makawa, e. Au kila ena vuku ni veivakatorocaketaki eda sa vakaweleweletaka sara kina na noda yavu tu, e, na koro makawa beka. E tu na veivuke eda rawa ni raica mai me rawa ni taqomaki kina na noda veikoro makawa, e. Kila ni dodonu qarauna ena vuku ni levu ni veivakatorocaketaki e yaco tiko na noda vanua ena gauna oqo. Sa vaka e so na veikoro makawa sa ra biu tu beka ga, ra sega beka ni kauwaitaki tu. So sa ra yaco sara kina na veivakatorocaketaki, sa yaco sara yani vua na vanua e tiko kina na yavu tu e dodonu me da maroroya o keda na iTaukei, e. Au kila ni a mai yaco vei keitou i na koro, na neitou koro makawa. Dua na vuli levu vei keitou na tabagone, vica vei keimami a sega ni kila tiko ni e tiko sobu i Wailoku na koro makawa. Ia dodonu me da sa da yadrayadravaki ena gauna oqo ena vuku ni noda veivosaki vakalevu vei kei ira na tuakada, ira na noda matavuvale, ira beka na noda mataqali, ena vuku ni tukutuku ni noda vanua, na noda koro, na nodra veitokiyaki na qase, na cava beka na vuna, vaka tale ga kina na noda itovo, e, sa yali sara tiko yani vakatotolo ena gauna oqo, na vuku ni veika e yaco tiko na noda vanua me vaka na vuli torocake, vaka tale ga kina na veivakatorocaketaki, e. Au kila ni tiko tale ga na so na tabana ni matanitu era veiqaravi tiko ena kena vakaukauwataki tiko beka se na kena, na veivakararamataki ena vuku ni kena maroroi na noda itovo na iTaukei vata kei na veika me baleti keda, e. Au kila na tiko tale ga na noda itavi ena vuku ni noda dui veikoro kei na yasana ena kena maroroi tiko na noda itovo, vaka tale ga kina na noda na vosa kei na veika e baleti keda, e. Meu vakamalamaleka Doctor T ni sa ni mai tekivuna tiko so na veivosaki beka vaqo me rawa ni rawa tiko na veivakararamataki ena vuku ni ulutaga bibi qo kei na maroroi tiko na veika me baleti keda na. Maleka vakalevu. Naka. Naka vakalevu, naka. Naka vakalevu marama naita nomu wasea mai ya. Vei kemudou na turaga, dua na gauna ya na yabaki sa oti, keirau a veitalanoa tiko kina kei naita Semaima ena kena mai sa voleka sara me katavilataki na nodratou ibulubulu ena koro makawa mai Tamavua. ena kena volitaki na qele, ka ratou yavala kina na itabagone mai Tamavua ena nodra lomatarotaro, ena nodra kidacalataka ni sa lako mai na katavila, me sa mai katavilataki na nodratou koro makawa me taraia e so na apartment buildings, e. Qai raica gona kina na bibi ni nodra veitalanoa tiko na noda veikorokoro. O ira na qase me ra wasea tiko so na italanoa makawa. Qo na nodatou koro makawa, tou a tu lima Wailoku. Oti qo tou sa qai toki mai. E laurai tiko na veivanua e Viti, e sa sega ni wasei tiko na itukutuku makawa, me vei ira na qase cake, kei vei ira na gone. Rairai sa kena gauna oqo me semati tale na laqa e sa tiko ya ena kedra maliwa na veitabatamata, me ra wasea mai o ira na qase vei ira na itabagone na itukutuku me kilai tiko na nodra veitosoyaki na qase ena gauna makawa. Kena ikarua, me kilai tiko na vanua era tiko kina na koro makawa. Baleta ni vei keitou na cakacaka ena Fiji Museum, e dau tiko na kena lawa ena kena taqomaki me kakua ni vakacacani. Mani soli tiko yani kina e so na vosa ni vakasala vei ira era dau taro tiko mai me ra dau veitaratara yani ena Fiji Museum ni tiko na kena lawa, lawa tu na Fiji Museum Act kei na Paleontological and Archaeological Interest Act. E tiko dua na lawa vakamatanitu, e taqomaka na, e ulabaleta na veivakatorocaketaki kevaka mani lako mai e dua na ka e mai caka me vakacacana na koro makawa. Vakavinavinaka sara kina vei Naita Semaima ena nona soqoni ira vata na itabagone. E talei sara vakalevu oqo na nodra cakacaka vata na itabagone. Kena ibalebale vei ira na veikorokoro era vakarorogo tiko mai nikua, ena yasana mada ga o Naitasiri, o kila sa tiko na veitabana e baleti ira sara ga na itabagone, ka da marau ni sema tiko mai o Semaima, ka sura tiko mai na itabagone ena ivatavata oqo. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Na ikarua ga ni taro, na nanuma tiko mo wasea yani vei kemudou na turaga mo dou qai vakamacala ga mai kina. Oya sa i koya na ulutaga ni veisau ni rai. Da raica sa tekivuna mai o Naita Semaima ena nona sa vakamacalataka tiko mai ya na veiveisau e sa yaco tiko. Tou sega ni vakabekataki na veisau sa yaco mai na gauna makawa, ena daku ni kuila, sa yaco mai na matanitu vovou sa da mai donuya tiko oqo, na veiveisau ni veivakatorocaketaki, na veisau ni vuli, sa da gole yani na veikoronivuli me da laki vuli. Na cava beka na nomudou rai ena vuku ni noda toso na iTaukei? Kei na noda veisautaka na noda rai me salavata tiko kei na bula eda donuya tiko ena gauna oqo, 2021. Cava na nomuni nanuma, Naita Selusi? Mala vakalevu vuniwai, me vaka ga na taro qori, na toso tiko na vuli, toso tiko na veiveisau ni bula. Na ka dina kece na veisau ena yaco mai. Veisau ena kauta mai na maleka, tale ga ni kauta mai na ca ena noda bula vakaitaukei, ena noda bula vakaivakarau. E dua na kena ivakaraitaki au a vakaraitaka na gauna au vulagi ena matai ni macawa. E vaka toka oqo na ka au tukuna o yau, e levu na ka vei na noda bula vakaitaukei e sa da cakava ga, qai da vakayagataka na vosa oqo. Tou cakava ga vaqo. Dua na veisau ya, na rawarawa ya, e rawa ni kauta mai na vuli maleka, me sa kau mai na ituvatuva vakavalagi me veisolo vata na noda tuvatuva ni veiqaravi vakaitaukei dina ko tiko ia ni vakarokorokotaki. Dua na kena ivakaraitaki, o keirau a gole vei na dua na mate. Qai keirau yaco yani valesoqo, sa tukuni mai valesoqo, sa ratou tiko na komiti ni reguregu e vale kadua, drau qai keri. Vaka sara qo vei ratou na kena turaga, sa dokai vei na ratou na komiti na qaravi na reguregu, sa ratou toka e delana. Na neirau qai ga keri vakaveiwatini, au sa vaka sara qo, e sa caka vakacava qo? Sa tukuni sara mai vei au na iliuliu ni komiti. Ai, me rawa ni vagalalataki na gunu yaqona, baleta levu na gauna se caka tu ga na gunu, taki tu ga na yaqona, sa dua na ireguregu qai mai, tu vakadua na taki. Au vaqo e cava, dina. Na yaqona, sa mai vakaloloko. Dina. Ia kua ni da veisautaka e levu na ka me vakarawarawataki na veiqaravi, e rawa ni veivakaturagataki. Totore mai na nomudou kateni yaqona, kateni tabua, toqai valesoqo. Ira na kilai maleka, au vosaki sa qai ga vakadodonu. Na gauna tou yaco mai valesoqo, au dabe, au vakavuravura, au sa vaqo vei iratou na turaga ni vanua, au sa kerea me na ka qo me sa kua tale ni qai caka. Na yaga ni reguregu me dau rai tiko na turaga ni vanua, sa tawa tiko na loga. Me ra raica tiko na veiwekani era qai mai. O cei qo? Cava na bibi qo? Qo e dua na makubuna e vakawati sara e tokatoka. Dua na makubuna e vaka sara vei qori na vanua qori. Waiqanaki. E sa ka bibi tiko ia meda taura dei tiko na noda vakarau. Eda raica tiko sa levu tiko na ka sa yaco tiko qo, ko rawa ni kauta mai na vuli, kauta mai na veisau ni gauna, sa vakayagataki tiko na vosa qo. Tou cakava ga qo e rawarawa vei kedatou. Io sa reva tiko ia na veivakaturagataki. Ko beka ya na noqu raici tiko na levu na veisau vei keda tiko vakavanua, au raica sara ga e mataqu mai Viti, au a, baleta dua tale ga na ka sa leqa tiko na gauna qo na vosa taudonu. Sa rawa ga ni makakase tu dua. Na koronivuli ni vanua, o ratou na turaga, ko me ratou veivakavulici, sa ra leqa i ka, sa warai ni ra veivakavulici vakadodonu. Vei na, au vaka, na levu na noqu italanoa, sa na lekaleka na gauna. E dua na mate, mai ka mate vei keitou ena qali, na mate o tamaqu, na nona itutu vakaturaga, qai ruku yani katuba ga ni nona momo, qai vukaci koya mai tuba o nona qase. Curu tani, macuru mai, macuru mai ra. Vuku ga mo se davo toka qo. Na vosa taudonu ya, na neitou qase. Donu. Vukaci tamaqu mai vei na katuba i nona momo, ni nona kote ni nona itutu vakaturaga me ruku eli. A ruku mai muri, au suru ke liu, au na luvena, su ma dabe toka mai liu. Sa qai ma neitou veiqaravi, o neitou qase, sa qai cakava tale dua na yaqona vei tamaqu. Na nona tukuna o koya, nona itavi vakavanua me vakavulici keitou na gone valelevu. Nona qo sa dredre na veivakavulici taudonu vaya. Sa rawa ga ni kakase na tamata e tuba, keda na noda koronivuli, na noda qaravi itavi tiko. Na dui vulici tiko vei na itutu e solia vei keda na Kalou. Ko na qasenivuli ni vanua, itubutubu me na vakavulici tiko na gone, na nomu itavi qo. Ena levu na ka ena veisau mai, keda na warai ni qarauni keda meda cakava tiko ga me caka me rawarawa. E rawa ni kauta tani ia na noda ivakarau dina vakavanua. Dina. Nako. Dina, nako, nako vakalevu, Naita Sailosi, na nomu wasea mai so na kena ivakaraitaki vaka oya, e. Cava na nomuni nanuma kina, Naita Uleiasi? Dua na ka o ni veisemata ena veitalanoa oya, vakarogo cake mai na domomuni. Io, io, marama Naita, au tokona tiko na veika e cauraka toka ya o Ratu Sailosi, e. Oqo na ka e sa yaco sara tiko ga i Viti raraba na gauna oqo. Sega wale ga ni yasana o Naitasiri. Kevaka da lakova na veikoro vakaviti, na veivanua, sa da raica kina na veiveisau sa yaco mai. Da na vosa vale ga na development, e? Na veivakatorocaketaki e lako mai qo, ena yaco kina vakanananu e tukuna tiko o mudrau ya, na rawarawa. Na vosa qo me rawarawa. Kena ibalebale, vaka e dua na vosa au tauca tiko na bogi vei kemudrau na veiwatini, e? Me totolo. A berabera sega ni vinakati qo, me rawarawa. Me kua ni dredre. Na tabagauna da gole tiko kina qo, kevaka ra sega ni dua tale na issue vinaka rau kauta tiko mai ya o ratou na itaqi. Baleta na vosa taudonu vua na gauna donu. O koya e nona dina na veivakatavulici vua na dela ni vanua e dabeca tiko. Kevaka e vakalaivi, e sa na kauta tiko ga mai na leqa na tikotiko vakaturaga se tikotiko ni vanua e dalewena. Kevaka e sega ni vakayacori donu na veivosataki se na veivakavulici qo, na kawatamata e lako tiko yani qo sa na sega ni rawa ga. Sa qai tu eso na factors Naita me vaka na development. Me rawarawa. Me totolo. Ia ni vereverea ka bibi na kotokoto vakavanua. Me vaka ra cakava tu na noda qase i liu, vaka eda rerevaka na kena protocol, na ituvatuva, e? Ia e ka bibi meda dau doka na tikina ya. Kevaka sa sega ni tomani na qasenivuli me vakatavulica vua na gauna donu, sa na luluqa. Kena ibalebale, vua na tabaga na tamata ra gole tiko mai nikua, tamusuka yani, sa ra na kila tiko ni protocol se na ituvatuva qo e donu. Baleta ni sa cala na veivakatavulici, se ni caka na veivakatavulici na kena gauna donu, sa qai biu tiko me toso tiko na cakacaka qo, o ira na tabagauna ra noda cauravou, na gone yalewa nikua, ra na raica sara tu ga sa i koya qo. Na gauna me qai lai veisautaki kina sa vaka e dua na ka levu ena yacova na nodra vakatulewa. Au tokona tiko kina na ka rau tukuna o Ratu Sailosi. Qo na leqa levu ena coqa sara tiko ga na noda vakatulewa na qase ena gauna qo. Na lako mai ni veivakatorocaketaki, na vuli torocake beka. Daru a tara tiko na ka ni Sovi Bei se na vuli ya, ni tauri vata mai na vuli mai na koro, e rau sema vata. Ia e dua na vanua i loma qo me rau mai sagai me rau sota vata. A sala ca qo keda sara tiko ga e dai me da na vakasotara vata. Me dua e tiko i loma qo, ia ni da raica na vanua e tiko na nona itutu, koya me nona, me semata. Matanivanua beka. Ni matanivanua e levu tu na kena nona role, matanivanua e loma ni vale, se taudaku ni loma ni vale, e tuba, na veiqaravi vakavanua, koya qo e rawa ni nona me semata. Ka ra lutu sobu mai ira na vakaivola qo, me ra mai taura rawa na mataqali ituvatuva se na mataqali bula vakacava, ni ra curu mai ni dua na tikotiko ni vanua. A koro vakaturaga beka a curu yani kina. Sa totoka na lai sevusevu na koro, ia na tukuni vua na ka dodonu me na muria. Ni lai tukuni vua na vulagi na ka da tukuna tiko qo. Na effect of tourism, na development sa gole mai qo na veivanua, e. Io keda tou mada ga i dela ni yavu, tou sega tiko ni cakava. Qo e dua na ririko levu e dodonu me da veitalanoataka ka vakadodonutaka na veicala e koto. Kena ibalebale o ira sara ga na nodra role era dodonu me ra cicivaka, me ra tu cake mai, me vakarau tu na tokarau ya. Na vakavuvuli e taudonu vua na gauna donu, koya sara ga. Ia me vaqaqacotaki tale mai. Na vuravura qo sa sega ni veisau me tou toso tale i muri. E sa toso tiko ga i liu. Ia o keda tu na veiwekani kei ira na vakarorogo tiko mai qo, na noda itavi me da tosoya tale mai na level ni kila ka qo me mai tautauvata me ra vakavulica na luveda. So ira na kawa ni gauna qo me ra vakila na veika e dina, dodonu me da bulataka na veisiga. O koya beka ya naita. Vinaka. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara, naita Uleiasi, nomu semata tiko mai na veitalanoa ya. Au na taro sara vei Lavo Semaima, ena qai umana vata taucoko na nodatou veitalanoa o Tai. E donu beka ya, Tai, sa rogorogo vinaka tiko na veitalanoa qo. Kevaka e rua se tolu na aua, tou na ia tiko ga na ka qo, sa kamikamica dina. Lavo, cava nomuni nanuma Lavo, oti ya tou qai gole vei naita Semaima, qai umana vata kece mai na veitalanoa o Tai, ke rawa, vinaka. Ia, donu vinaka, vuniwai. Ia, vinaka vakalevu kemudou na veiwekani na koya ciqu na veitalanoa tiko nikua, na wekada ra vakarorogo tiko mai. Io, veitalanoa kece qo e veisemati kece tiko, e. Na veisau, ena sega ni dua e tarova. Na vuvale, sa levu na duidui na tatawasewase. Na vuli vinaka, sa toro cake. Na veika kecekece qo sa sega ni rawa ni da kaya me kua, baleta eda na veikorokoro, ni qai caka tiko na live qo, so na gone ra tiko mai vana vei iratou na wekada tu mai na bubuco, e kece kea na veitalanoa era sa rogoca. So sa levu cake na ivakavuvuli era rogoca mai tuba, o ira na luveda kei ira na wekada, mai na veika e vakavulici vale da tukuna beka, e. Io, vei au na noqu vakasama tiko mada ga o yau, na noqu rai, na so na ivatavata vaqo, Doctor T, eda kaya beka sa ikuri sara tiko ga ni kena vakaukauwataki beka na rai me veisau, e? Se da kaya beka na gaunisala me vakararamataki kina o ira na wekada, se o ira na luveda ena vuku ni kena sagai me veisau na itovo ni rai. Io, vakasamataka tiko na mata ni forum, veitalanoa kina kei Tai na mindset shift me veisau na rai, e? E dua na kena iyaragi levu e rawa ni vakayagataki ya na kena caka vakalevu na mataqali veitalanoa vaka oqo. Kevaka ra sa sega ni rawa ni vakarorogo na gone mai vale, ra sa na lai rogoca beka mai koronivuli so na vuli vou, na veitalanoa vaqo me vakayacori vakalevu. O vakasamataka na nodra cakacaka na, o ira na wekada era tabana beka ni na Fijian Affairs, o ratou na valenivolavola ni yasana, na nodra vakadreti beka na mata ni veitikina kei na mata ni veikoro na turaga ni koro. E so na qo na mataqali veitalanoa me vakabulabulataki na noda veikorokoro me ra kila na kena bibi na rai vakarabailevu, e. Io, na veika kecekece e bucini mai ena loma ni vuvale na veitalanoataki mai ya, ena mai matanataki i tuba, e. Ia ni sa na levu na idre vata kei na kaukauwa ni veika e vakayacori tiko i tuba, e sa rawa tale ga ni tiko ni nodra vakavulici tiko na wekada. Taura mada ga na veika na bula rawarawa. E vaka rau vakamacalataka toka na wekadau ya, e? O Ratu Sailosi vata kei Roko Radio. Na veika me totolo, na veika me rawarawa. Io. Na bula ya sa sega ni rawa ni dua e levea rawa. O ira mada ga na noda qase mai dela ni yavu, ni qai veitalanoataki na ka, sa lailai tale na nodatou vakamalua na gone. O ratou sa matawariri sa na o ratou. Mai na ilavo. Io. Mai na ka qori. Io. Tou bera tale o keitou. Tou qai kauta yani na vuli vovou ni veivakararamataki me tou kaya vei iratou, warai ni caka na ka qo, na ka totolo. Ena levu na leqa. Io. Sa dredre vei ira na wekada mai na dela ni yavu. Baleta ratou kaya tiko mai, kemudou dou sa bula vinaka tiko, dou sa cakacaka vinaka. Sa levu na ka, o keitou, tou mata tale ga na ka qori me neitou. Io. Me na qai caka na veivakararamataki, sa dredre mera ciqoma ira, na sa nanuma tiko ira, ira sa bera, keitou sa totolo. E vaka tiko ya na rai. Ia. Na vosa beka vakavavalagi se da kaya na materialism. Io. Sa levu na noda domodomo iyau na veika mai taudaku. Sa tou guilecava na ka koya e tiko e loma ni vale, na nodra vakavulici, na noda isolisoli, na nodra tuberi. Io. Kena ibalebale ni vinaka na yavu ni veivakararamataki mai vale. Ni qai lako mai na veiveisau mai tuba, e sa ra na dei rawa tiko na gone. Ia me lesu tale ga na veitalanoa, ena lesu tale ga vua na vuvale. Donu. Ke ra vakayavutaki vakavinaka na gone mai vale. Ia. Me ra qarava vakaidina na Kalou. Me ra yalodina na nodra veiqaravi. Io. Na qai yaco mai na veika wariri e tiko mai tuba. O ratou na ratou ri vakawariri, o ratou na toka vakamala. Io. Ia rau vakasamataka tiko e tikitiki ni da kaya beka na ivatavata qo se so tale na ivatavata vinaka era na vakaduria mai eso na wekada me semati kina na veivakararamataki. Baleta sa levu na kila ka. Ia na cakacaka dodonu sa warai. Sa levu na noda vuku. Sa lailai na noda cakava vakadodonu na ka me dodonu. Qai caka mai so na veivosaki vakadodonu. E vaka rau kato ko rau ko solution tiko, e kua ni roko mai kato mai, kato mai lada. Lako i tuba, kai si. Raica rau kea. Ia veitalanoa ni turaga lelevu. Na veitalanoa vaya sa lailai na koro era ciqoma, lailai. Ia. Donu. Sa levu ra uri vosa vakadodonu. Ia. Koya ko kaya tiko na veivakavulici me lesu tale e vale. Veitalanoa mai vale. Me ra kila na gone na bibi ni nodra tauri ira kei na nodra kila ka, ni qai lako mai na ivakavuvuli mai tuba ni veiveisau, o ira era sa dei tiko. Era vakadeitaki ira. Maleka vakalevu. Na, ko na lavo sa dina, e? Ka taucoko na lesu tale i vale, se na yacana beka vakaperitania na back to basics, e? Veitalia sa lako mai na vuli kei na veivakatorocaketaki. Ia kevaka me lesu tale tiko na veika kece na noda vuvale kei na veivakarokorokotaki, era na dei tiko na gone, era na dei tale tiko ga o ira na qase kei ira na tiko mai na koro. Vinaka, vinaka vakalevu. Naita Semaima, cava na nomuni rai na ulutaga qo, noqu lewa? Maleka Doctor T, au dua vata ga kei na nodratou rai na turaga na vuku ga ni veivakatorocaketaki, vata ka, vaka tale ga kina na kena vakaliuci tiko na veirogoci ena vuku ni veivakavulici me na tekivu ga mai vale. Me vei keitou ga i Tamavua ni vaka ni koro e voleka tiko ena loma ni taoni. Levu sara kina na veivakatorocaketaki. Ena vuku ni veivakatorocaketaki, au kila ni dua vei iratou na turaga ratou sa vakamacalataka tiko. Ena veivakatorocaketaki, e so e maleka, so e warai tale ga ni maleka, e maleka, e. Ia, e bibi tiko na noda dau veirogoci, kei na vakatulewa me dau gole mai ena vuku ni noda tikotiko vakayavusa, e. Au kila levu na gauna e dau vakayacori so na vakatulewa, e dau sega ni da dua vata kina na lewe ni yavusa ena vuku ni veivakatorocaketaki, e dau kauta sara mai vakalevu na veitawasei na nodatou dui veikoro, e. Au kila ni sega ni yaco tiko ga na nodatou yasana, e so tale na yasana era lakova tiko na veidredre ena vuku ni veivakatorocaketaki, ena kena soli na iyaubula, vaka tale ga kina na levu beka na veika e yaco tiko na nodra koro, e kauta tiko mai kina na duidui. Au vakabauta ni ni dodonu meda dau taro vakasala ena vuku ni veivakatorocaketaki. E dodonu tale ga meda veivosaki vakamatavuvale, vakamataqali, ena vuku ni veivakatorocaketaki ena kovuta tiko mai na noda dui veikoro, e. Au kila vei meda ni vaka ni na gauna oqo, sa da na rai sara tiko yani na matanitu, rua na matanitu lelevu ga meda rai voleka sara yani kina, na matanitu Australia kei na matanitu Amerika, ena vuku ni o ira na taukei ni vanua, na veika sa yaco tu na nodra vanua ena gauna oqo, ena vuku ni veivakatorocaketaki, na kena sa yali sara yani vakatotolo na nodra itovo, na veika baleti ira, na nodra iyau bula. Keda na sega ni yadrayadravaki tiko ena vuku ni noda veikoro, vei ira na qase beka ni ra na vakaliuci tiko na nodra itavi, me ra nanuma tiko na nodra itavi, vei keda na lewe ni yavusa, au kila na vaka eda vakaweleweletaka tiko, eda na vakai ira tale ga ira na wekada, o ira na taukei ni vanua era tiko ena rua na matanitu lelevu oqo. Au sa nuitaka kina ni na levu sara na veitalanoa ena vuku ni noda dui matavuvale. Au kila ni sa levu sara na veivakatorocaketaki, vaka tale ga kina na vuli torocake ena noda loma ni yasana, vaka tale ga kina na 13 na yasana. Meda na vakayagataka na veivakararamataki oqo, meda na veitalanoa kina vakalevu, da veiwasei kina vakalevu, da veiwasei tiko ena vuku ni ka ena kauti keda tiko mai vakavoleka sara, vakayavusa, kauta tiko mai na duavata. Levu na gauna na veivakatorocaketaki dau kauta sara ga mai vakalevu na mavoa vata kei na tawase ni noda yavusa. Au kila meda na raica sara vakavoleka, vakayalomatua, na noda veiwekani, na da toso tiko na dua na tosotoso e toso sara tiko vakatotolo. Au kila ni na tiko so na vatavata vaqo me na veivakananumi tiko vei keda na noda itovo, na noda maroroi tiko na noda yaubula, vaka tale ga kina na noda veiwasei tiko vei ira na gone e lada, vaka tale ga kina na noda vakarogoci ira na qase na gauna ra se bula tiko kina. Levu na gauna sa ra dau yali yani, sa da qai tu na lomatarotaro na veika eda vakataroga tu baleta na noda koro beka se na noda mataqali kei na yasana. Au vakabauta sa gauna meda na dabe kina, meda na kauta mai na veitukutuku bibi, na veitukutuku meda na veibi, na veitukutuku e dodonu meda kila tiko na tamata da bula tiko na gauna oqo, baleta meda na vakadewataka tiko vei ira na muri tiko mai. Dua tale ga na ulutaga bibi meda na vakananumi ira tiko kina na qase ra veiliutaki tiko ena noda veikoro na loma ni yasana ena gauna oqo, mera nanumi ira tiko na tacida, o ira na kawa ni noda koro vata kei ira na yasana era muri tiko mai. Levu na gauna sa da na solia tiko ga na noda yaubula, da sega ni vakasamataki ira na muri tiko mai. Au kila na kena gauna bibi, au kila ni levu na gauna e dau veitalanoataki, e dau kauta tale ga mai vakalevu na veisei. Au nuitaka ni da na veitalanoa tiko ena vuku ni rarama vata kei na kena laurai tiko eso na ulutaga bibi meda veitalanoa kina vakalevu ena loma ni noda veikoro, noda yavusa, vaka tale ga kina noda loma ni yasana. Maleka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu naita. Dua na vica na ulutaga sara ga tukuni mai ya, na veirogorogoci, eda sa na ciqoma ga na veiveisau sa yaco tiko mai na vuravura, e tarai keda tale tu ga i Viti, vaka tale ga kina na veivakatorocaketaki. Ia na ka bibi ga na vica na ka o ni cavuta mai ya, ka bibi na veitalanoa ena noda loma ni veivuvale, na noda mataqali, na noda yavusa, vaka tale ga kina na taro ivakasala. Dua sara ga na ka bibi ya, ni yaco mai na veivakatorocaketaki, ke so na ka e se warai tiko ni matata, tataro. Dua na ka oqo e dau vaka e dredre tiko vei keda na iTaukei, vaka eda voro beka, te da warai ni kila beka na cava me na vuna meda bau ia, ia na levu ga eda tataro, na levu ni koya eda na kila. Mai na veika dou sa vakamacala mai ia na wekaqu, na le vaqoi, io, le va. Tou sa na gole qo vei na nodatou wekadatou o Tai, kerea ni qai umana vata mai na ulutaga qo ni veisau ni rai. Cava na nomuni vakamacala kina, Tai? Vale. Marautaka na veika ratou sa vakaraitaka tou na turaga naita, marama naita, baleta na ituvaki sa da mai tu kina oqo nikua. Na ka marautaki tale ga ni da kila ni tiko dua na tabana vakamatanitu, o koya na Ministry of Fijian Affairs, Ministry of iTaukei Affairs. Au kila o yau na gauna au vuli tiko kina mai na koronivuli o Vatukacevaceva District School. Oti au qai mai vuli na Rakiraki District School. Na gauna ya dau dua tiko sara ga na gauna ni vuli keimami vulica kina na veika e vauca na iTaukei. Nanuma vinaka tiko ya. Io, au se sega ni lesuva tale na veikoronivuli na gauna nikua meu raica se e caka tiko na veika ya se sega mai na gauna ya, e? Vinaka, vinaka. Na noqu mai vuli Kaunikuila, sa sega soti ni keimami tuberi ena veituberi dau caka mai na gauna au a vuli tiko kina na koronivuli e cicivaki tiko vaka na district school ena koronivuli vakaitaukei, e. E dau tiko ga na gauna keimami dau soqoni kina, sa qai dua ga na turaga lako mai, mai tuberi keimami na veivakavulici baleta na noda itovo vakaitaukei. Na veisau, vaka sa vakaraitaka, tou sa vakaraitaka tiko na veiwekani, e sega ni dua vei keda na tarova rawa na veisau. Na veisau, e dau tukuni tu na, baleta na tikina qo na change, e? A tiki tale ga ni ka au a bau lai tuberi tu kina. E dua na ka e vaka toka na gauna, it's a constant matter, e issue. Ena yaco ga. Na, me kaya tu na gauna, na gauna ena toso ga. Na veisau ena toso ga mai. Ia, na ka bibi, o keda meda, na kena ivosavosataki vakaperitania, adapt and adopt. Adapt and adopt. Ia na nomu adapt and adopt ya, e sega ni kena ibalebale mo vakayalia kina na ka o kilai tani kina. Na nomu identity. E sega ni tukuni kea me sa yali kea, e sega. O na raica ga o iko, o ka qo e vinaka, e yaga vei kedatou, e veicokoti vata na nodatou itosotoso. O koya na ka eda taura. O koya e sega ni veicokoti, e sega. Koya au tukuna tiko kina, adapt and adopt. Adapt and adopt. E lako tiko ga vaya na itosotoso ya. Io. Io, nomudou vakamacala tiko, au tovolea o yau meu cakava na review, railesu. Meu railesu ki au mada ga. Na ituvaki tou sa mai tiko kina oqo, au se sega ni ka meu vakaulika vakavinaka na veika e baleta na ministry ni iTaukei. E vei au, e rairai dua na vanua ya me vaqaqacotaki na kena tuberi na ivakarau vakaitaukei mai na koronivuli. Ena tekivu tale mada ga mai na koro, vaka sa vakaraitaka tiko mai o marama naita, me vagataki na veisala ya me lako mai kina na sala ni veituberi. Ena dua na sala totolo sara me vakayacori kina. E rawa ni vagataki na technology me vaka tou vagataka tiko. Niu qai tiko meu railesu i Suva mada qo, e tiko na Chinese Cultural Center. E tiko na Indian Cultural Center. E tiko tale ga o koya na kena vakaitaukei. Io, vakacava? Na cava e yali tiko i kea, o koya me dreti ira na noda gone, me ra vakasamataka, me ra lako tale ga i kea, me ra lewena, me ra lai tuberi mai kina. Me vaka o ni vakaraitaka mai, Doctor T, na veikoro makawa, na kena taqomaki, e sa tu vakalawa. Ia na taro levu, e vinaka ni ratou yadrava o marama naita kei ratou na gone mai Colo, mai Tamavua, na ka vakayacori tiko na nodratou yavu makawa. E levu vei keda, o yau mada ga, au wili kina. Da sega ni kila tiko na lawa. E vauca, kaya mada, na kena maroroi na veiyavu noda na itaukei vakalawa. O cei mada a vakadonuya me lai soli, me caka i kea na veivakatorocaketaki? Kevaka e tukuni ni a soli mai vei iratou na TLTB, o ratou kila o ratou na lawa ya, ko e vauca na kena maroroi na noda koro makawa, na veiyavu makawa. Ke sega, dua na leqa sa tiko i loma ya. O koya gona, kevaka mo umana taucoko na nodatou veivosaki na yakavi nikua, ena sega ni rawa ni tou walia ena dua na gauna lekaleka oqo. Ena via taura me laurai mai na institutionalized programs. Kauta lesu na ikaukau me lai yavutaki mai kina na noda tuberi. Me vaka au tukuna tiko ya, na gauna au se vuli tu kina mai Motukacevaceva, mai Rakiraki na koro. A tiki sara tu ga ni veituberi ena dua na siga, ena ni dua na macawa, rua toka na gauna me kemudou tuberi kina ena veitovo vakaitaukei. E vauci mada ga me tukuni vei keimami na katuba cava mo curu kina. Kevaka e vale nei nomu momo na ganinamu, kevaka e vale nei ka, kevaka e vale ni turaga ni yavusa, na katuba cava o na curu kina, na cava o cakava ni o se tiko yani i tuba, o na tama. Na veika vaya, vaka e sa yali sara. Kena ibalebale, na ka ni bolebole levu, de na vinaka beka me dua beka na ivatavata ni veitalanoa kei na tabacakacaka ni iTaukei, na Ministry of iTaukei Affairs. Baleta mai vei iratou, sa na qai lako na Provincial Council, sa na qai dewa sara yani ina vei na turaga ni koro, sa qai lako sara yani na koro ena ituvatuva ya. Io, au via vakaraitaka ga na ituvaki sa da tiko kina oqo, ena gadrevi e dua na ituvatuva e tuvanaki vakamatau, e tokoni mai na veiliutaki ena matanitu, me na vakayacori kina me maroroi vinaka na veika e baleti keda na iTaukei, noda vosa, noda itovo, vauci tale ga kina na kena maroroi noda dui yavu tu na veikoro makawa kece. Ko e tukuni tu kina na veika e baleti keda. E sa qai tiko na maroroi ni vosa. Vinaka ni vakaitavi kina o Doctor Paula Kereti, vata iratou e vica na marama, na turaga iTaukei era lai vakaitavi kina. Na taro levu e tiko, na cava ena dreta na itabagone se o keda na kawa iTaukei ina ivatavata ya, eda lai taura matua na veika e baleti keda. Dina. Ia, na ka ena vinakati me vakasamataki vinaka. E sa dina, sa tiko na minisita ni iTaukei. Sa dina, sa tiko na kena valenivolavola. Na vaqo, niu lako yau na veitarogi vanua, valenivolavola ni veitarogi vanua, au na sega ni rawa niu vakaturi sese tu ga au lako yani. Au na vaisulu vata. Au na lako na lai luvata noqu ivava meu na curu ina loma ni vale ya. Sega ni rawa niu lako tu ga yani vakavereverea se vakaveitalia. Au nanuma sara na noqu a tiko mai Papua New Guinea. Au a curu ina dua na valenivolavola ni dua na turaga, e turaga tale ga mai na nona vanua mai Papua New Guinea. Ni o curu yani nona valenivolavola, o na luvata nomu ivava, o na luvata nomu sitokini, o na qai curu loma ni nona valenivolavola. Baleta ya, nona maroroya koya na nona ivakarau mai na nona vanua. O Prime Minister, se o Prime Minister mai Australia, o curu nona valenivolavola, eda na cakava kece na ka ya. Sa tu sara mai mata ni katuba na ituvatuva, baleta nomu na curu yani i loma. E vakataki, o koya sa vakatakilakilataki koya tani sara ga mai na veika sa vakayacora. Baleta ni matata tiko vua ni via taqomaka na veika e vakatakilakilataki kina o koya, nona identity me vaka e dua na lewe ni vanua, e dua na kena, ira na chiefs, kena turaga mai na nona vanua mai Papua New Guinea. E dua na kena ivakaraitaki. Io. Au veitalanoa vata kei koya, koya e tukuna, qo e taqomaki vakalawa niu maroroya na ka e baleti au. O keda, o koya na ka ga au via tukuna tiko, baleta na inaki ni Ministry of Fijian Affairs me taqomaka na veika e baleti keda. Io, na tataqomaki e vauci kina na veivakavulici, na veituberi, na veiparokaramu cava e tu e kau yani ina noda yavu, me da lai tuberi kina o keda, se me da vakauqeti me da lako ena veitabana sa vakarautaki tu. Kevaka sa da mai tu ena koro vaqo, Suva, Lautoka, na sega ni tiko mai na noda dela ni yavu, me da lai tuberi i kina. Au kila na ka mada ga me baleta na meke era dau laga Same, na qase era dau lagata na itukutuku e tukuni keda mai na veivanua eda lako mai kina. Vaka e vakamacalataka tiko turaga naita, o Ratu Sailosi, ni da lako dua na somate, e qai lai matata vei keda noda lai rogoca eda veisemati vakacava. Ni o ira na tinada, o ira na ganeda, o ira ra kauta na veiwekani. Ra kauta na veiwekani ena veivanua era lai vakawati kina. Na gauna ni somate, sa qai dau macala kina na isema ni veiwekani sa tiko ya. Na nodra tama mada ga. Ni dua e tama, o kila sara o iko, oqo dua na turaga ni Ra, se oqo dua na turaga ni turaga naita, se oqo dua na turaga tauvu. Na tama e vakayacori yani, sa da, o keda na tiko mai loma ni vale, sa da kila sara ga na isema sa tiko. Naka, naka vakalevu. Io, ya. A caka na veituberi ya na gauna au se vuli kina na primary school. Sa mai 60 vakacaca toka na yabaki ni bula oqo. Au sega ni rai lesuva meu lako tale meu lai rai veisiko na veikoronivuli meu raica se vakayacori tiko se sega. De au cala beka, de vakayacori tiko, ia au sega ni kila. De na vinaka me dua na veitalanoa, nomuni veisureti, Doctor T, de ra mai vakamacala beka, tabacakacaka ni iTaukei, se sala cava da rawa ni vakabulabulataka kina, da maroroya kina na veika e baleti keda. Dina ni lako tiko na veisau ena veigauna. Dina sara ga. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Totoka sara ga na veiwasei e sa caka tiko qo ena vuku ni veisau ena yaco ga. Ena sega ni dua ena rawa ni tarova, ia na cava eda cakava me da, vaka na ka sa tukuni mai ya, adapt and adopt. Me da lako vata tiko, sala vata tiko kei na gauna. Dua tale ga na ulutaga vinaka, wasea tale ga mai ya, Tai, na veika me baleta na ministry ni vuli, e? Na kena vakatavulici na veika vaqo e koronivuli. Au mada ga au vakadinadinataka, au a vuli mai Nabua, vuli Nabua Primary, au vuli tale ga Nabua Secondary. E so na veiulutaga vaqo keimami dau vulica sara ga e koronivuli. Ka qo e talei sara kina, ia so na gauna au dau rogoca na veitalanoa vata kei ira na cakacaka tiko na tabacakacaka ni vuli mai Viti, au rogoca me vaka na veiulutaga so ni Fijian, E vaka me sa yacana tiko vakaperitania, it's optional. E sa sega ni compulsory. Ia, dua na ka bibi qo, rairai meda raica beka, e? Ka bibi, se koronivuli cava beka ga o vuli kina. Ke o vuli beka i Marist, se o vuli e Jainarine, se o Suva Grammar, se Adi Cakobau, me dua vata ga na curriculum mera vulica kece na veigonevuli. Dua na ka qo au raica tiko na noqu raica na veikoronivuli. E vaka e qai dua e qai tukuna me sega, au vuli mai na koronivuli ka. Keitou sega ni vulica qori. Au qai raica kina o yau ni rairai e tiko beka na curriculum, e sega ni vaka e dua vata kece na kena vakatavulici ena veikoronivuli taucoko. Tou na taura vinaka na nomu vakatutu, Tai, me na qai sureti beka mai dua na tabacakacaka iTaukei. Ke dua tale beka ga na tabacakacaka ni vuli me na mai vulagi ena ivatavata qo, me rawa ni da bulagoci kina, na iTaukei. Se na gaunisala cava beka me da tomana tiko ga na kena vakatavulici na veitovo vakaviti, na vosa, na taqomaki ni koro makawa, vakauasivi na nodra vakatavulici tiko na itabagone. Me vaka sa vakamacalataka mai o Semaima, na ka bibi me o ira na itabagone tale ga me ra lako vata tiko mai na iqaiqai qo. Na lakolako, qai tou liu tiko na qase sa mareva kora na gone, e? Ka bibi me tou bau vata tiko, me tou veitauriliga vatataka na veika kece qoi. Vinaka, vinaka vakalevu. Rogorogo nako na isau ni taro, na ikarua ni taro tou veitalanoa. Qoi na iotioti ni taro. Sa toso nako sara tiko na nodatou veitalanoa, lelevu sara tiko ga qoi, ra vakanakonako tiko mai, nodra vakavinavinaka tiko mai na rogorogo nako ni veitalanoa. Na ikatolu ni taro qoi, au vakatoka tiko na rai ki liu. Tou sa veitalanoataka mai na veika sa mai oti, na veika e yacovi kedatou tiko na gauna qo, na veiveisau. Ia qoi, au na vakatoka beka na rai ki liu se na vision for Naitasiri. Na rai ki liu se na cava beka na nomudou dui rai yadudua. Me lako vata tiko beka mai na ulutaga ni taqomaki ni yaubula, na vosa, na vanua, vata kei na, io, na noda sasaga kei na noda toso i liu vakatamata tabu saka yani. Tou na tekivu tale vei Rose Lucy. Na cava na nomuni nanuma se na nomuni cau ena ivatavata qo ni rai ki liu, se na yacana vakaperitania, what is your vision for Naitasiri? Bula vakalevu marama vuniwai, o yau na noqu, me vaka sa tou veitalanoataka kece tiko mai, ena ka vou ena yaco ga mai. Veisau ena yaco mai. Me vaka vakamacalataka tiko na turaga naita, ni ko meda na ciqomi, ko meda na tauri, ko meda na, ena warai ni dua ena vakauwai vua. Au na noqu rai vei na yasana o Naitasiri, ke dua na ituvatuva me sa na tekivu sara ga mai vale. Sa tekivu mai vale. Me sa tekivu na qaravi mai vale, vei na itosotoso sa da qai ia qo na vuli. Me sa gumatuataki na qaravi vuli. Baleta na noqu rai na vuli ga ena vakararamataki keda. Da vulica na ka baleti keda na ikawa iTaukei. Da vulica tale ga na veika vulagi e qai mai. Me qai da raica o cei na bibi. Ke o na cakava qo, iko na vakarerevaki qo. E qo ena kau tani mai vei iko. Na veivakatorocaketaki e qai mai ena yasana o Naitasiri, na veiyabaki caka tiko na soli na yasana o Naitasiri. E ituvatuva e qai tiko mai na vakaraitaki ka vakavanua. Na serekali, na veika kece, na vucu. Io, ke dua na ka me sa na vakabibitaki yani ena loma ni yasana o Naitasiri. Se koya sara ga na koronivuli levu duadua ga i vale. Mai vale, o na vulica vua na ka me baleti iko, baleti ira na nomu qase, na nomu yavutu makawa, na nomu veiwekani vakavanua, na nomu veitabuki. Sa qai toso vata na veivuli, ko sa qai mai qo na kena vakararamataki na gone. A cava o koya e vuravura. Sa na tekivu rawa mai vale, sa na qai rawa yani na nona veiqaravi o koya ni sa na qaravi yani o koya na, sa na qai koronivuli, na nona ivakarau ni bula i koronivuli. Na nona veivakarokorokotaki i koronivuli. Keda kila kece na gauna ni noda vuli, qai mai dua na qasenivuli. E sa da vakatikitiki. E gauna ga tou veitalanoa tiko ia qo, e vakatikitiki tale o qasenivuli. Ia. Eda kila o keda da tukuni tiko mai vale na rokovi ira na qase. Veiveisau ni lawa sa qai mai na nodra dodonu na gone me na tukuni tiko vakamatata. Au na tauri ga mai vei na noqu bula ni vuvale o yau. Io. O yau rau na gone qo, au tukuna ke sa vakatabuya o Australia na moku, kemudrau drau na moku tiko. Io, matai moku levu na vosa. Na vosa. Rau vakadaberi. Baleta na iVola Tabu, ke da raica tiko mai na noda bula, keda e bula sara tu ga vakalou ni se bera ni cabe mai na lotu. Ni dua e malumalumu, toka kacivi na turaga ni vanua, dabe, vosa taudonu, e cakava vaqo. Sa na vakarau qo, baleta ni o cakava qo. Tukuna na iVola Tabu, ni vaele ni kaukamea, na kaukamea. Vaele ni tamata, na vosa. Ke dua na ka me na raica o Naitasiri vei na veitaba tamata me sa tu mai liu. Au vakabauta ni o sa na matata mai vei na loma ni vuvale, o na mai matata ena loma ni tokatoka, o na nomu matata ena loma ni nomu mataqali, nomu loma ni yavusa, nomu loma ni vanua, nomu loma ni yasana. Sa na qai tiko na lotu, na vukea na nomu veivakavulici. Ko na noda iyaragi levu tiko keda na noda vakabauta na Kalou ko kauta mai vei keda na rarama. Sa qai mai kena ikatolu tiko yani na vuli. Sa na gone e tubu tiko mai, sa na kila o koya, o yau qo, na noqu vuli. Au wari ni madua mo tukuna vei iratou na noqu gone ni o sa leqa vei au na nomudou koroi. A maleka vei au na nomudou koroi, au rokovi, au doka, au vakamalamaleka. Ia ni sa yaco mai loma ni vale, ena tiko ga keri vei na ibutubutu. Ena toka ga na koroi qori vei na ibutubutu. Tiko na itavi mo na qarava. Au vakamalamaleka ena toso sa toso tiko ia qo na loma ni yasana ni Tasiri na kena. Keimami dua na ka qai vakavotataki keimami qo na qito. E liu warai, vaka ga cava tiko na cava na tikina e 16 ya. Ia na qito na timi 19, 98, sa qai mai semati keitou, eratou sa na wekadatou mai Colo, mai Monasavu. Sa qai keimami veikilai. Mo ra tukuni tale tiko ga ni vanua dredre qo na iTasiri. Tukuni tu ni keimami mani dui tagi tale na marama naita. Dua na ka qo nodratou mai vakaduavatataki na neitou turaga bale, ira turaga mataqali sara bale, iratou sa vinaka na ulivou. Sa qai ra veikilai, ke qai veikilai. Kauti keimami vata mai na qito. Sa qai keimami veikilai. Qai na basi mai Savu na keri, keimami via le keri rai. Vaka e rai tu mai na bulumakau a tu qori vei na ruku ni veiwalulu mai Batiniwai. Qo sa veikilai. O keitou toka sa wani me keitou qai Tamavua, keitou wari veikilai. Keitou wari veikilai e Kalabu. Ka vou kauta mai na qito ya nodra qito na gone, sa qai keimami veikilai. Keimami sa veikilai. Au dua na veisau ya. Na veisau maleka, da raica ni vakaduavatataki keda. E kauta mai na maleka. E kauta mai na sautu. Koya me sa toso tale ga ia na noda itosotoso ni na itaba o keda qo. Ko beka marama naita na ivakamacala lekaleka vei na ituvatuva sa tiko na veika keda kila ni kauta mai na maleka me da cakava. Vata me sa na tiko ga na noda ituvatuva mai na loma ni vuvale, na nodra vakadeitaki tiko na noda, na luveda, na noda kawa, na keda isosomi mai muri. A cava o koya ena nona vanua, cava na nona itavi ena nona vanua. Mo sogote ga ia na nomu macala ni o sa kilai iko ga vakamaleka o na matata. Na matata e loma ni vale, na matata na nomu veiqaravi e tuba. E mani mai tiko na turaga, rau tiko na turaga veiwatini, mai ni qimaqima ni taro mai vakaitavi tiko ia. Sa na tatau tale tiko ga qo me sa ga qo toso tale na waqa bilibili qo me maqaravi tale na itavi. Isa. Kei ga mai qo baleta ga na vosa i ka qo vakamalamaleka ia vakalevu, kau sa na tatau tale toka ga ni qo, au sa na lesu tale maqaravi tale itavi koronivuli au veiqaravi tiko ia. Maleka vakalevu. Maleka sara, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara na cau mai, vakanuinui vinaka na nomu cakacaka, na italoloma vei iratou na veitinani. Maleka vakalevu vuniwai. Vinaka. Maleka drau moce. Ia, maleka ra taciqu, maleka ra taciqu. Vinaka vakalevu. Isa, dua na ulutaga vinaka sara ga tukuna mai o naita Sailosi, e, na ulutaga ni qito. Me vaka e tukuna tiko o Tai, adapt and adopt. Dua na ka qo e na qito ka vou, vakauasivi na qito na rakavi, ni da kilai tani kina na turaga qo o Ratu Sailosi, e qito ena qito rakavi, e coach tale na veivakatavulici. O na gole sara qo vei Semaima, baleta ni o Semaima mai vakamacala tiko koya na ivatavata ena vica na vula sa oti, e baleta sara tiko na ulutaga ni qito kei na tiko bulabula. Ena qito tale ga e kauta mai e levu na kanako me vaka na qito na volleyball, na qito vovou era kau tiko mai qo ena vuku ni ulutaga ena nodra taqomaki na marama. Sema ima naita, rawa ni dua mada nomu vakamacala ena tikina ya, se na cava na nomu rai, se na vision for Naitasiri, kei na nomu veitomana tale ga na veika e cavuta mai o Roselosi Naitegi ena vuku ni sema vata ni veiwekani ena vuku ni ulutaga qo na qito. Maleka vakalevu, Doctor T. Io, vakamalamaleka vei na wekaqu ni sa mai tatau toka ena vuku ga ni nona veiwasei tiko ena vuku ni qito, e. Vaka ga ni o mai vakaraitaka tiko na yaga ni qito, warai ga ni noda vanua, e sei vuravura, da mai raica na kena dau kauti keda vata mai na veigauna kece, na gauna dau vakayacori kina na qito, e. Me vaka ga ni mai vakaraitaka tiko o koya na kena, ena vuku ni qito, me vakavuna kina me da mai veikilai beka na veikorokoro e tu na neitou loma ni yasana, e. Dua na ka maleka au vakadinadinataka, warai ga ni yaco tiko neitou loma ni yasana, vaka tale ga kina na veiyasana i Viti, ni vaka sa mai tekivu tale tiko na rakavi, sa da rogoca sara tiko yani na kena ra gole tiko na wekada ena vuku ni sara qito, ena nodra gole tiko yani Sasavakara, vaka tale ga kina so na qito era mai vakayacori tiko i Suva, e. Ena vuku ga ni noqu rai ena kaotioti ni taro, na qito e rawa sara ga ni vakayagataki me na kauti keda vata mai ena vuku ni noda mai vulica tiko eso na itovo, e. So na itovo na kena maroroi beka na noda iyaubula. Na qito sara ga e rawa ni vakayagataki, vaka ga kena vakayagataki tiko ena vuku ni kena vinakati me vakaukauwataki na noda veiwekani ena vuku ni noda veikoro vakaviti, na loma ni noda yavusa kei na yasana. Da dau rawa ni vakayagataka tale ga na qito me da na kauti ira kece mai na tabagone, me da mai vakabulabulataka tale beka na noda itovo, na noda kila na veika ni kena maroroi na noda iyaubula, da veitalanoataka beka na veitukutuku, na veiwasei, na vuku ni kena maroroi na noda koro makawa. Ena vuku ni noqu rai tale ga na kena vakabibitaki tiko na vakatulewa maleka, e. Au kila na gauna dredre qo da curuma tiko yani ina lewe i Viti, na kena vakabibitaki tiko na vakatulewa maleka vei ira beka na noda turaga ni yavusa kei na turaga ni mataqali era veiliutaki tiko ena gauna oqo, e. Au kila na levu na gauna eda, ko vakaraitaka tiko e liu na kena bibi tiko na noda dau dabe vata vakamataqali, vakayavusa, ena veivakatulewa lelevu eda donu me da vakatulewa vata kina. Au kila ni da tukuna tiko na vosa oqo na yavusa, se dua na qele beka ni yavusa. E wili tiko kina o ira na marama, ira na turaga, vaka tale ga kina ira na tabagone kei ira na gone. Au kila levu na gauna e dau yaco e so na vakatulewa, era dau tiko ga kina na turaga. Au kila ni bibi tiko na kena dau kau vata mai na lewe ni koro kece, o ira kece era tiko na voli kawa bula, me ra dabe tiko ena vuku ni veivakatulewa lelevu, ena vuku ni veivakatorocaketaki beka, se so na veika eda vakatulewa kina ena noda dui veikoro, e. Na noqu itatau beka ga, veivakararamataki tiko na veinanumi vei ira na turaga ni yavusa ena noda koro, noda yasana o Naitasiri, na kena dau nanumi tiko ira kece na lewe ni yavusa, me dau rogoci tiko na domodra ena vuku ni so na veivakatulewa lelevu, lada tale ga eda dau mai dabe kina noda vale ni bose vakoro, me da veitalanoataka kina e levu na veika ena ravuti keda, e. Au kila ko beka ga na noqu itatau na galu edai, au vinakata ga me da veinanumi tiko kina na vakatulewa ni na tauca tiko na nikua, ena vakatulewa maleka beka se vakatulewa e sega beka ni taucoko, na kena revurevu ena ravuti keimami tiko mai na tabagone, vaka tale ga kina era na bera tiko mai, e. Daumaka kina me da raica sara rarama, da taro vakasala vakalevu, da veitalanoa vakalevu, ni se bera ni da vakatulewataka yani e levu na veika ena rawa ni kauta mai keda, kauta mai kina duavata, vaka tale ga kina veitawasei, vaka keda sega ni qarauna. Beka ga ya na veika au via vakaraitaka, Neita, ena vuku ga ni nodatou veitalanoa ena gauna nikua, ena vuku ni veisau ni bula da curuma tiko yani ena neitou loma ni yasana o Naitasiri. Vaka tale ga kina kena maroroi tiko na noda itovo, na veika me baleti keda, na maroroi ni noda koro makawa, tale ga kina na veika baleti keda na iTaukei Viti na gauna oqo, e. Koya ga ya na veika au via vakaraitaka ena vuku ga ni kautioti ni nomuni taro ena gauna vinaka edai. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Neita Semaima, ena nomu wasea tiko mai na nomu rai na tikina ya, o vosa tale tiko ga mai na vukudra na itabagone. Dua na ulutaga vinaka tale ga o wasea mai ya me baleta na yavusa ena loma ni dua na vanua, tabu saka yani. Ena wili tiko ga kina, e wili tale ga kina o ira na marama, tabagone kei ira na gone. E dua dina na rai vinaka ya, ni vuqa na gauna eda dau kila ni caka so na bose beka vakoro, na vakatulewa lelevu, kei na vakatulewa lada, era dau vakaitavi ga kina na turaga, e. Ia da raica ya, lesu tale mai na ka e tukuna mai o Tai Liu ya, adapt and adopt. Dua dina na ulutaga vinaka ya, ni na veiveisau sa yaco mai qo, eda na sega ni da tarova rawa, e. Ia na cava ga eda rawa ni cakava me rawa ni da toso kece tiko kina i liu. Vinaka vakalevu Semaima. Vinaka. Sa na gole sara yani qo vei Naita Radio, Ulaiasi, na cava na nomu sau ni taro ena otioti ni taro ya, na rai ki liu se na vision for Naitasiri. Nomuni vakamacala Naita. Ia, vinaka vakalevu, dou tiko na turaga na marama, na iotioti ni taro, au nanuma tiko ni totoka vakaoti na veika rau tukuna na marama, Semaima vata kei Ratu Sailosi. Au na kuria wale ga e vica na tikina titobu e sa koto rawa, e. Matai, na veiporokaramu kece e caka ena dua na loma ni yasana vakataki Naitasiri sa bini na kena veimataqali porokaramu. Vavalagi na development program, e? Au na noqu ririko, au wilika tiko mai dua na ririko na veiporokaramu e dau tauyavu ka yaco na veikorokoro, veitikina na loma ni yasana. E sa caka. Sega sara ni lai caka tiko me vakacavari vakavinaka. E na matai ni noqu ririko ya. Sa vinaka na veiporokaramu kei na veiporokaramu tale ena yaco mai muri. Me na caka vavinaka me yacova ni sa achieve-taki na target se na the purpose of na kena caka. Na inaki mada ni kena caka na porokaramu ya. Ena loma ni yasana. Matai ya. Kena ikarua, na kena vavalagi na networking and collaboration, e? Na kena vaqaqacotaki na loma ni yasana. Kei na volivoli yasana, kei ira na veimatakomiti ni veikoro ni veitikina. Na kena laurai lesu na porokaramu ko sa ra cici tu qo. Me ra vakaukauwataki ka vakacokotaki, me vakatukuna o Semaima, ra lako mai na NGOs, na training providers era tu qo, me ra laveta tale na vakatagedegede na veiporokaramu qo ki na dua tale na vakatagedegede me rawa ni achieve-taki. Ena rawa wale ga kevaka rawa ni tou networking with proper organizations. Au maleka vakalevu Roko Semaima na nomudou sema tiko na vei NGO, kemudou na nodatou e Tamavua, totoka vakaoti. Sa vo me cakavi kece vakadua na veikorokoro Naita, me rawa ni tomani tiko na i liu, me kune tiko na veivakatorocaketaki. Io. Vata na veitalanoa na level ni koro. Vata Semaima e dositaki tiko o koya na program ni tabagone. Ena tiko na program ni tabagone kece na veikorokoro. Ke warai me vaqaqacotaki. Na vakayagataki o Semaima me kila, me vakavouia ka vakaukauwataka tale vei matakomiti na veikorokoro. Dua tiko noqu gagadre. Kena ikatolu na issue ni monitor, e. Na, me dua tiko na agent within na Naitasiri Provincial Council, me tiko vua na kila ka ni monitoring and evaluation. Au kaya toka ga mai vua na noqu matai ni dolava na veitalanoa na ikatolu ni wasewase. Na continuity ni porokaramu, na porokaramu ya vata na kena inaki, e me tiko na kena komiti me raica me lai achieve-taki. Qai tiko tale ga na nodratou monitor-taka ka evaluate-taka na porokaramu ratou cakava tiko Semaima. E yaga tiko li Tamavua se sega, drau vosota Roko Semaima. Dua na kena ivakaraitaki. E yaga tiko li na tabagone ni cicivaka tiko na porokaramu qo i Tamavua se warai. Kena ibalebale, kevaka au evaluate-taka, Au na gole mai vei Semaima, au na mai tarogi iratou i Tamavua, mo talanoataki na kena tauyavu vata na kena icavacava. Dou sa achieve-taka, kevaka e 100 na pasede, totoka vakaoti Semaima. Kevaka e se 70 se 5 se 20 na pasede, na cava dou sega ni rawata kina? Sa oti qo e ono na yabaki. Baleta meu kauta na vuli ya, na case study kei Tamavua ki Nadakuni me ratou lai vulica. Ko na ka e yaco i Tamavua me kakua ni tale yaco i Nadakuni. Se i Vunidawa, se i Naluwai, se o Serea, me kakua ni yaco na veikorokoro. Kevaka e vinakata na yasana me tubu ka taucoko na veiporokaramu e tiko oqo. Na kena iotioti ga, na porokaramu sa tiko rawa. Kevaka rawa ni dua na matakomiti e tiko within na provincial office, me nodratou itavi sara ga na raica lesu tiko na veiporokaramu ni veikorokoro oqo. Au sega ni vakabauta, baleta niu sega mada ni kila na nodratou operation na provincial council. E tiko e dua e raica lesu tiko na porokaramu ni veikorokoro oqo, o se sega. E dua na ka e sega tiko ni matata vei au, ia ni da raica na organization vakamatanitu, e dau tiko. Ia dua tale na taro. Are they effective enough to run the program, to monitor and evaluate? E tiko vei ira na kila ka? Koya oqo au gadreva kevaka e dua na vision kei na itasiri. Au vakatututaka tiko yani na porokaramu sa rauta tiko oqo. Raici lesu, vakaukauwataki na monitor vata na evaluation. Na veitalanoa vakalevu vei iratou na NGOs, na government organization, kei na source-taki mai na training and funding. Vata kei na matakomiti me tiko me rawa ni raica lesu. Qo dua na bolebole levu vei keda na vuli vinaka. Sa da mai tiko i valagi, eda nanuma tiko ga na noda vanua. Kevaka e rawa ni caka dua na matakomiti ka da veitalanoataka vakalevu na vatavata qo, Semaima, au kila o kemudou na tabana, na maleka mo drau na vakayagataki vakalevu na tikina qo, na tabagone ena veitikina veikorokoro. Ena noqu vision kei na itasiri ni naita. Kevaka me dua na ka me caka me laveta cake na bula oqo. E taura kece na organization, na tabagone, na women's group, na men's group, na youth group, na cava tale na yacana. Na veiwasewase lalai kece qo va na loma ni yasana. Qai lai caka na yadi bilibili. O, a tamani show levu e lai caka. Ena noqu ivakatutu na yakavi vinaka nikua, marama naita. Vinaka vakalevu. Totoka. Totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veika o ni wasea. Ia, dua na nomu vakamacala kea, Semaima, mo sauma na taro e tukuna mai o naita o Leiasi, dua na ka o via tukuna kina, se bera ni bau veilavo. Io, maleka vakalevu, keitou i Tamavua, keitou sa levu sara na veisureti e gole tiko mai ena vuku ni tikina oqo, e. Keitou sa gole cake sara i Serea, gole mai na veisureti mai vei iratou i Serea, so tale na soqosoqo ni tabagone era sa sureti keitou tu, keitou sa mani gole, keitou lai veiwasei ena vuku ni cakacaka keitou veivuke tiko kina na neitou loma ni koro, e. O keitou e tiko na neitou lawa se na constitution, e vitu tiko na kena idusidusi se na pila, e. E dua tiko vei ira na land development, e dua tale ga vei ira na culture and heritage protection, e. Ko beka ya e dau levu sara na gauna keitou dau sureti kina, keitou dau veiwasei ena vuku ni veika keitou vakayacora tiko na loma ni neitou koro, keitou veiwasei kina na nodatou loma ni yasana vata kei ira tale na veisoqosoqo ni tabagone era matakila na veika keitou veiqaravi tiko kina na vuku ni neitou koro. Keitou tu vakarau na veigauna ke so tale na veisureti era malekata na soqosoqo ni tabagone me ra via kila ena vuku ni veiqaravi. Keitou sa tu vakarau me keitou na veivuke ka veiwasei tale ga yani vei ira. Maleka. E dua na taro, Doctor T, vei Semaima. Io. Se bera ga ni vakadua. Na nomudou veivuke tiko, Semaima, na veikorokoro, e kila tiko na valevale yasana se e village level ga? O keitou na tabagone i Tamavua, keitou sema tiko vua na dua na soqosoqo ni NGO, ratou na FCOSS, na Fiji Council of Social Services. Keitou a duavata me vaka na gauna oqo e tiko vei keda na dodonu, vaka da malekata me da sema na noda soqosoqo ni tabagone va na matanitu, va na Ministry of Youth and Sports, se me sema tale va na so na isoqosoqo me vaka na Fiji Council of Social Services. Keitou sa voleka ni vitu na yabaki oqo na neitou sema tiko va na FCOSS. Keitou raica kina na duidui ena vuku ni veivuke se na veivakararamataki, levu na vuli, keitou sureti kina na tabagone. Levu sara na veika keitou kila ena vuku ni neitou sema tiko vei iratou na Fiji Council of Social Services. Io, keitou sini, keitou veivakararamataki tale ga, e tu sara tu ga vei ira kece na soqosoqo ni tabagone na dodonu. Kevaka era via sema va na matanitu ena vuku ni Ministry of Youth and Sports, se ra via sema tale va na so na isoqosoqo. Io, keitou i Tamavua, keitou raica vakalevu na kena yaga, ko keitou dau veivakararamataki kina. E rawa mada ga ni o sema ruarua vei rau na Ministry of Youth and Sports vata kei na FCOSS. Keitou raica na kena duidui, na gauna keitou dau lai veivakararamataki kina, keitou sa qai dau vakamacalataka vei ira na tabagone na kedrau duidui vata kei so tale na veivuke era rawa ni veivuke kei na veivanua era rawa ni taro vakasala mai kina, va na so na dredre beka era lako curuma ena vuku ni veivanua era na veika era gagadre kina, me vaka na teitei beka se na so na vuli era malekata, vaka na dui veikoro e tiko ga na veika era gagadre kina, ena vuku vei ira na tabagone. Ko ga na veivakararamataki ena vuku ni neitou gole tiko na veisureti e dau gole mai. Maleka, maleka vakalevu. Totoka sara ga, raica dua na ivakaraitaki vinaka ya. Na marautaka sara ni mai vakaitavi tiko qo Semaima, e gusudra tiko na itabagone, mai vakaraitaka qo dua na kena ivakaraitaki mai Tamavua, e. Ratou cakacaka vata kei na Fiji Council of Social Services, ratou sema tale ga na Ministry of Youth and Sports. Totoka dina, e? Ia. Maleka vakalevu, kila ni vuqa sara tiko era sema tiko mai qo ena veikorokoro beka mai Naitasiri, kei na vo tale ni veiyasana e Viti, qo dua na ivakaraitaki, dua na case study beka dau rawa ni vakayagataka, e, na koro Tamavua. Kevaka e tiko eso e tiko na nodra taro ena vuku ni nodra vakaitavitaki na itabagone ena vuku ni vuli kei na veivakatorocaketaki se na ulutaga beka ni qito kei na teitei. Dua tale ga na ulutaga vinaka qo na teitei, e, na vakayagataki ni noda qele. Da dau veitaratara mai vei Semaima, se dau veitaratara mai vei au, au na qai semati kemuni vua na marama naita qo, ena vuku tiko ni nodra veivakararamataki tiko na koro Tamavua ena yasana o Naitasiri. Vinaka, vinaka vakalevu Semaima, vinaka naita au Laiasi. Tou na taroga sara na iotioti ni taro vei Lavo Tamairokobati, na dua na nona vakamacala ena vuku ni rai ki liu, e sa na qai mai semata vata kece na veitalanoa o Teito Tabaleka. Vinaka Lavo. Io. Vinaka vuniwai, vinaka vakalevu, kemudrau Laiasi, io, vinaka Semaima na vakarorogo veiwasei tiko baleti kemuni na itabagone. O yau na taro, e otioti ni taro na cava na rai yalomatua i liu baleta na yasana vakaturaga o Naitasiri. Ia, o ratou na tukaqu mai liu sara ratou bau mai serea. Ko via ni dau veitalanoataki tiko na yasana qo Naitasiri. Dara koya na kena dau tarai au sara tiko vakalevu. Ra na vakarorogo tiko beka vale na wekaqu mai na koro, io. O ratou na noqu teitei, nodratou manumanu na voloa, nodratou kau na vico. O ratou vakatiko, o ratou na wekadatou na yavusa Siko. Io, mai Matailobau, au vakaraitaka na veitalanoa ni macawa sa kece, io. Vinaka vakalevu. Ena warai rawa ni na mai vosa doudou vua na yasana vakaturaga. Io, niu raica tiko na veitalanoa me baleta Naitasiri. E vaka e kau na mai o Namosi, e dua beka na iyaloyalo e kau mai Naitasiri mai coba e Namosi. E rau tutu vata sa. Warai dua na kena duidui. Na nodrau laqua, na nodrau itovo, na nodrau isema makawa vakavanua. Io. Au raica tiko dua na ka baleta Naitasiri na iyau bula vakaitamera e vutuniyau vakataki Namosi. Naka. So vei au na noqu rai tiko vakatayaloyalo ena loma ni 10, 20, 30 se 50 sara na yabaki. Na yasana vakaitamera oqo, na kedra iwiliwili ni lewe ni vanua era tiko ia, na ratio mai vua na iyaubula vata kei na vanua, e tabana yasana levu, e dua na ka na kena iyaubula. Io, niu vakasamataka lesu tale na veitalanoa oqo, ena rai beka eratou na tukaqu, ratou sa mareva na loma ni vica, tolu se va beka na itabatamata. Ena warai dua vei iratou e veitalanoa tiko me ratou kaya vakacava na loma ni rua, tolu na itabatamata sa bera mai me yacova vei kedatou, e? Ia. Ia, kila ni sa qai bau mai na veivakararamataki, sa ra qai mai kila. Ia vei au na veitalanoa nikua na rai kina iTasiri, e lesu tale ga va na veituberi mai vale. Ena vaka tiko ya na noqu bolebole vei keda vakayadudua na itubutubu. Ia. O kila vakataki kedatou, tou veitalanoa tiko nikua, tou vakavuvale, e tiko na wekadatou, e tou susu mai na koro. E au susu mai na koro, me yacova na noqu biubiu mai na koro. Au mai vuli sara na university na primary, secondary school, koya kece kece caka mai na koro. Tou kila kece na koya kece kece baleta e tu na nodatou veidela ni yavu, na kena veitokai tua. Ia, na kena veiura, na duna, na vo, na ka kece kece. Beli, sere beli. Tou kila maleka. Ia. Ia, na loma ni 18 na yabaki au vakasamataka na susu mai na koro, e? Me cava me da kaya beka na developing years, me sa mai tamata bula e dua, me sa qai mai wili me dua na itabagone. Tabagone me sa qai vakatulewataki koya ena veika me vakayacori. So levu na wekada, au kila e levu na itabagone keitou vuli vata mai, keitou yabaki vata. E warai ra mai yacovi sara na ivakatagedegede ni toso. Vei au mada na au sa mai toso ena vuli, na kila koya. E levu vei koro na wekada era lesu tale na koro, vaka ra vakamacalataka toka. O rau na wekada oqori o Radio, na nona mai vakatarogi tiko na ka na siga ka na macawa rua sa kece. Ni levu na wekada oqori lesu tale na koro, era vakayagataki tale ena kena vakatoroikabataki na bula mai na koro vata kei na iyau bula. Koya oqo e vei au, e tiko i au na noqu rai me baleta na rai tayaloyalo ena yasana vakaturaga na iTaisiri se na vakayasana vakaturaga na Mosi. Ni ko o koro na wekada eratou butuki tiko na dela ni soso, na dela ni yavu mai na koro. Qori. Baleta au vakasamataka o noqu, keitou mai 20 vakacaca na yabaki qo, e noqu lesu tale ena koro. Mo qai vakaraici koro na noda itabata vuli vata mai. Na nodra itovo ni rai, na nodra itovo ni vakasama. Ni vakacurumi tale na veikoya medremedrewa e tiko mai na koro, e na gunu yaqona vakasivia. Ia, na vakatavako, na muri soqo. E vaka, e taki, mada na noqu lesu tale, au kidacala, e surukiti au na ka au vakaraica vei koro na wekada, e? Io. O koya qo vakasamataka na noda tuberi mai vei ira na noda itubutubu. E dua na ka bibi na veituberi. Na nodra ivakaraitaki, na nodra discipline-taki na gone. Qori kena ibalebale me tau vei kedatou na kuita. Na sa talanoataki tiko mai vei kedatou na nodatou vanua, na nodatou dela ni soso. Na nodatou iyau tou kauta. Marautaka tiko na veitalanoa kei Roko Radio na vica na macawa sa qoi. Ni nona sa mai tu e vavalagi na veivanua kece tiko qoi. Na lomana e tiko na mai na koro, vata kei na nona iyau bula. Sa mai, inai, na vei au na ivakaraitaki ni veituberi vinaka. Veituberi titobu. Sa usuraki tiko ena loma i cauravou se na loma i goneyalewa na nona yalo ni sasaga, na nona vakabibitaka na ka e bibi vua. Vei au, vei keda na itubutubu kece na yasana vakaturaga na iTasiri, e a sara ga na yavu ni nodra, na nodra tuberi na isausau vou kei na iTasiri ena siga ni kabu ena yabaki mai qoi. Io. Na veisusu i vale. Io. Na veisusu vinaka e dau lai tini vakavinaka, baleta da kila na ka e tukuna na iVolatabu. Kevaka o drauti e dua na vu ni uto, ena warai ni vuataka na maori. Ena vuataka na nona uto. Io. Vei au ko na veisusu ni vua qori, ko vei au ko e bibi tiko vei au na kena tuberi o ira na ilala qo, ko levu na wekada qo era bini sara tiko na vale dela ni yau. Ni qai bau mai na veitalanoa ni veivakatorocaketaki. E, o ratou sa mai na veitalanoataka tiko na ka ratou sotavi tiko veisiga. Na rai vakayalomatua, na rai e liu e dredre vei ratou. Io. Dina. Ko vei au koya ni bau mai na veivakatorocaketaki, na veivakavulici, training, retraining. O koro na lala qo me ra tikovi sara na mataqali vuli vaka qo. Ia. Io, o cei ratou cakacaka vata kei? Ratou cakacaka vata kei o ratou na iliuliu ni koro, o ratou na turaga ni koro, o ratou na turaga ni mataqali, o ratou na turaga ni yavusa. Ke tiko na turaga bete, ena vakaitavi na turaga bete. Ke tiko na turaga italatala, era na vakaitavi na turaga italatala. Ia, na taro e tiko, na cava e vakatavuvulitaki tiko vei ira na luveda? Se na cava era raica tiko na itabagone qo, na ivakaraitaki vei iratou, ko ratou me tou sole na ivakaraitaki maleka. Ia. Vei au ya na yasana bibi au raica tiko na veituberi ni tubutubu mai vale vei ira na nodra isolisoli. Na nodra vakavulica na daucakacaka ena yalomatua, ena mamaroroi. Kevaka sa tukuni mo vakavuli, vuli sara me vakayacova na kena ivakatacavacava. Ke sa ura na vuli, ura koqo, lesu tale mai na koro, waraki kemudrau tea na isele na mataiva. Teitei sara na kena igu taucoko. Vakayagataka na ivakasala kece e qai mai vei ira era mai vakasalataki kemudou, tabana ni teitei, tabana ni veitarogi vanua, na veika kecekece ga me ra vakayacora vakamatailalai. O ira na lala qo ena bula vakaituvatuva. Discipline. Ia. Vei au, o koya e vaka e tiko e dua na veicalati levu na nodra susugi mai me ra sa mai tabagone. E dua na veicalati levu sa mai yaco vei ira na gone ena vuku ni veika sa yaco mai. Era lewai ira ga, era sega ni qaqaco na teitei. Io, ena yasana sega ni vinaka vakamacala tu kina. Io, e levu na ivakaraitaki vinaka vei levu na tabagone cauravou kei na goneyalewa era sa vakaraitaka tiko e levu na yasana. Io, vei au vakasamataka tiko, rogoca tiko dua na veitalanoa qo, ni veitalanoa ni koro vakaturaga qo o Lutu. Na veika ratou cakava tiko o ira na iliuliu ni koro kei na nodra vakaraitaki tiko na nodra teitei vakaiwasewase. Io. Ia sa dua na ivakaraitaki levu vei ira ra liutaka tiko na yavusa. O ira ra liutaka tiko na koro me ra monataka tiko mai o ira na veika me ra vakamuria na itabagone. So na ka au na vakamacalataka eke na role modeling e yali tiko. Baleta au vakabauta ya lako mai na wekada ya o Api Kurusiga, ke vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Ia, bula vinaka mataqali. Me vakamacalataka tiko o koya na nodra vakavulici ira tiko na marama mai Viti. Ni gauna e oti ga na vuli me ra lako mai gaunisala, sa raica ga dua na basi, sa yali vakadua na vuli. Ia. Baleta ni veivakavulici o kedatou, o kedatou, it's not classroom based na ivakavuvuli. O kedatou ena kaya toka mai o noqu qase, tea mai qori. O tea vakacava? Kaya o koya, vakamuria na ka o cakava tiko. So vei au na kena vakamuria e so na ivakaraitaki vinaka, ia na leqai tiko vua na noda veitikotiko. Role modeling e yani. Me dua me matanataka tiko na ka me ra muria na itabagone. So ira na itabagone qo dua na ka na kila ka tiko vei ira. But they lacking role models. They can't see things happening. Io. Ia na nodra raica na veika e yaco tiko me so na noda veitikotiko, noda veikorokoro, noda veimataqali, ni ra matanataka tiko. Na ira na itabagone qo era muri tu ga, era vaka ga na sipi. Era liu ga na kedra iliuliu, era muri tu yani o ira. So na veimurimuritaki ni veika vinaka qo e yali tiko. Me so me ra liutaka tiko e so na ka vinaka me ra vakamuri kina se me ra vakaliuci kina na nodra bula na itabagone qo ko ra mai leqa tiko kina na isema qo ena noda veikorokoro. Sega wale ga ni yasana vakaturaga Naitasiri. Au vakabauta na veiyasana kece ena noda veikorokoro, ena noda Viti kina, ena yasana 14 e Viti. E levu era sa matanataka tiko e so na rai vinaka. Ia koya na ivatavata qo, Doctor T, au kerei kina me ra kau mai so na itabagone se so ra iliuliu ni koro era vakaraitaka tiko na ivakaraitaki vinaka qo, me ra mai veitalanoa e vei na vatavata qo me vakauqeti o ira qo era dabeca tiko na dela ni yavu. Baleta ra ka au vakasamataka tiko. Au qo lako yani na koro me ra qai veitalanoa ira na tabagone qo ena vakatulewataki ni so na vakatulewa lelevu. Era yali tiko kina na gone era vuli na loma ni tikina se na loma mataqali, loma ni yavusa. Era vakatulewa tiko kina so qo ko ra sega sara ga ni yacova na vuli vinaka se na vakatulewa ni vuku ra yawa. E dua na leqa levu mai raica tiko. Io. So o ira na itabagone qo kevaka era tauri vakavinaka, me lewe vica me liutaki ira vakavinaka na noda koro se na noda yasana ena 30, 40 na yabaki mai qo ena vanua sautu. Kena levu saka. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na veiwasei o cakava mai, dua na vosa vakaperitania o vakayagataka na role modeling, e? Na draivi me tiko e so na ivakaraitaki ena loma ni noda veikorokoro, baleta ni ra tubu kaba tiko mai koro na itabagone, era raici tiko e so na turaga nako, so na marama nako, ra liu tiko qo vei keitou. Keitou na vakamuri koya. Dua na veivakauqeti dina, dua na veibolei levu. Sa tekivu tiko qo mai Tamavua, sa yaco tale tiko ga qo mai Nadakuni, sa yavala tale tiko ga e vica na veikorokoro mai Namosi. Da vakanakonako tiko ia, ia qo, tou sa na gole sara vei turaga tau, o Taito Tabaleka, ena nona umana vata kece mai na veitalanoa qoi, ena veisau ni rai kei na noda rai ki liu. ena veitabayabaki sa tu oqo e liu, ena veiulutaga ni veiuqeti, me baleta tiko na yasana o Naitasiri. Ia veitai, me vakatau vei kemuni, kevaka o ni rai raraba e Viti, sa dola tu qo na gauna mo ni vakamacala. O, tomo saka yani vei kemudou na veiwekani. Au sa na mai vosa tani qo. Au kaya mada meu kerea ga meu vosa tu yani na dua na rai ena taudaku kei kemudou na wekaqu naita. Meu sa qai lova toka yani. Qai vakaraitaka yani cava soti. Au nanuma tiko na noqu gauna ni vuli. Na geography na gauna ni primary school. O Naitasiri a qaqi kina na suka. Se macala dou se nanuma tiko na nomudou gauna ni vuli. Se sega. Qaqi kina na suka. Tiko kina na tei China, export taki na China. Sa qai muri na dalo, na jinja, tiko kina na vei ira na turaga ni valagi ra lai tautuya yani, era tekivuna na susu bulumakau, dairy farming. Muri sa qai tekivu lako na musu kau, na kau ni Viti dina sara. Ra musu mai kea. Au tale ga na tei tavioka. Sa yaco sara e levu sara na program ni tabana ni agriculture e lako na yasana vakaturaga o Naitasiri. Na yasana e 14. Na yasana e karua toka ga vei Ba. Na levu ni tamata e tiko na dua na yasana. Na iwiliwili a tauri na 2017. O sa na Naitasiri via 117,000. Io, 174,678 na tamata e tiko taucoko ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Na qai tiko na Monasavu, na kena lai sucu mai na livaliva. Na veika vaka oya, e? Io, e so na ivola au vakawilika ra vola sara ga so na turaga vuku. Yalomatua i Naitasiri. Kevaka da vakaraica lesu na itukutuku, e? O ira na turaga era i Naitasiri mada. Ko na gauna qo vakamuria tiko e dua. Keirau a vuli vata mai Marist. O Jone Maladrokadroka. A turaga ni valu tu. Sa tiko beka mai Australia na gauna qo. Io, o koya e dua tale ga ya, e. A dua noqu itokani o Keni, Keni Dokudreketi. Au wilika na ivolavola o Doctor Sesela Ravuvu. Levu sara. O Ratu Laitia Tuisese, o Ravi Parliamentarian tale. O levu. Tiko tale eso, o Ratu Inoke, na taki veikata na qara ni valu. Levu sara na luve i Naitasiri ra vuli. Ia. Ra vuli vinaka, era kilai. Dua na ka e vakadeitaka ya. Kevaka e dua na ituvatuva e tiko, vaka sa vakaraitaka toka o turaga naita Jelosi, na vuli. Dua na ka bibi. Me kua ni vakaweleweletaki ya na vuli. Ia na vuli tale ga, me kua ni vuli ga ni o kila na ka, na knowledge. E vinaka mo vuli, mo rawa ni o yalomatua, that you become wise. Wisdom, e. E rua tiko na ka. Dua na vuli ni kila ka. Dua na vuli mo vakayagataka na ka o vulica. Na yalo, mo reki na yalomatua. O koya. Kevaka rau veicokoti vata, Koya ga ena coko tiko mai kina e vica vata na tikina oqo. Na veituberi mai vale, na veituberi na lotu, na veituberi mai na dela ni vanua. E lako kece mai kina, qai basika kina na yalomatua. Sa na tekivu laurai na nona bula e dua ni cakava na ka e sa vulica, e kila ni rawa ni cakava. E malemale kevaka e dua na ituvatuva e tiko. E vinakati me vakataloqaqataki ira, vakauqeti ira na tubutubu, ira na noda, me ra kua ni raica vakamamada na vuli. Na vuli me ra vakavulica na luveda. Vinaka. Dua na ka e veivaleqai tiko na gauna nikua vei ira na itabagone, nodra veimurimuri, baleta na vakayagataki ni wainimate e dau veivagagai na drugs. E vaka kina na kana tavako. Na vakayagataki ni alcohol, na gunuvi ni bia se siviriti se cava tale era cakava, na uburu. O koya, na veituberi beka ga mai vale kei na veituberi ni da veitauriligataka ena vakaitikotiko vanakoro. Kevaka e kilai eso era vakavuna tiko na tikina oqo, na me ra sureti ra vakadaberi, ra qai kau mai na kena dau, ra qai veivosakitaka vata kei ira na ka ena vakavuna na ka era vakayacora tiko. Au a tiko ena dua na komiti na gauna au se CEO tiko kina na Telecom, baleta na vakayagataki ni drugs ni koronivuli. Qai vakamacalataki kina, vakamacala kina e dua na kena dau, a vuniwai, sa leqa na gauna oqo, na luve i Master Bose. Vakamacalataka o koya ni na kaya mada na marijuana, ke dua e kania, oti 5 na yabaki, sa na qai vakacacana nona mona. E so na gone, na gauna ya tukuna o koya, e curu tiko yani i vale ni manumanu na i Saint Giles. Valenibula tiko i kea. Era yabaki 15. Kena ibalebale, na gauna beka era yabaki 10 kina, sa ra cidruma na marijuana. Baleta ni yabaki 15 sa qai tekivu vakayaco kaya nodra mona. Au kurabuitaka tale ga na levu ni gone era kana tavako tiko na gauna nikua. Dina ni dua na pakete tavako e 8 na dola na kena isau. Qai so na tavako e sa volai sara tu ga kina na yacana, cancer. Bale vakavuna na cancer. Ia ira na gone ni ra via kana tavako ra tukuna vaqo, solia mai vei au dua na itibi cancer. Qo dou rogoca na veivosaki na saqata i Lagi, na tauni i Lagi. Baleta era dau tiko kina eso na cauravou gone ni Viti era volitaka tiko na tavako, na roll, e 1 na dola dua na roll. E sega ni vakabekataki ni so tale na veivanua e sa caka tu kina ya. Na veikoro lelevu, koro lalai. E sega ni macala ina veikorokoro me sa vakayacori tale tiko ga kina. Ia ra volia tiko ira na noda gone. Au dua na ka noqu dau raici ira tu sa e tagi na lomaqu niu raica. Cava na vuna? 8 na dola dua na pakete tavako me ra vakayagataka kina ira na itabagone. 8 na dola ya, dua na ka vinaka rawa ni ra vakayacora kina. O koya gona. Io, kevaka meu kauta mai na ikarua ni ka, au sa veivosakitaka na vuli, na knowledge vata na wisdom, na kila ka kei na yalomatua. Na ka bibi ya. Na kena ikarua, na teitei. Na vuna au sa tukuna kina qo na teitei, baleta na ituvaki kei vuravura, na veiveisau sa yaco tiko. Kevaka e yavutaki mai na so na ka au sa bau wilika toka na iVola Tabu, ena sega ni vinaka na ituvaki ni bula i vuravura. ena caca tiko ga. Io. Kevaka e sa lai mua me vaya, e dua na ka bibi me da veituberi ena ka dina e volai tiko na iVola Tabu vei ira na luveda. Me ra rawa ni yavutaka mai kea na vakatulewa ni nodra vakasama, na veika era vakayacora. Io. Kevaka e sa na ca tiko ga, na ka ga ena yaco, na tamata ena lai veivalataka e rua na, ena tolu se va toka na ka. Io, e rua na ka bibi. Na kakana kei na wai. Na ka na lai veivalataka na tamata ya. Na itinitini kece ni ka, na tamata ena tini ena teveli ni kana. Me kana. Na yagoda na tamata e viavia 90, 80 ki na 90 na pasede e wai tiko. E wai. Kevaka e via vakatovolea, e mosi na uluda, na tovolei gunu wai mada ga. Kua ni se gunuva dua na Panadol se dua na ka vaya. Gunu wai mada ga. Na raica ni na veisau na ivakarau na bula. O koya, kevaka e kakana dua na ka bibi, na veigauna mai muri e rawa ni vukei keda vakalevu me da vakavutuniyautaki keda kevaka eda teitei. E levu na qele vinaka tiko na yasana vakaturaga, na iTasiri. Sa vosa toka yani qo, tamu saka yani vei kemuni na turaga, na marama, na ita, na ka au vakaraitaka tiko yani. Kevaka mada ga o ni tea na jaina, jaina ni tea ga na yabaki qo, e vua tale ga na yabaki qo. Kevaka o ni qai vakayagataka na nodratou kila na tabacakacaka ni agriculture me baleta na jaina, o ni qai tuvanaka me vaka ra sa ra cakava tiko na wekada mai na koro i Lutu me export na jaina i Viti. Au kila dua na ivatavata vinaka o ni na lakova. E levu mada ga vei ira na noda gone era vakoroi mai na vuli na university, era vaqara cakacaka tu qo. Dina sara. Dina ya, sa ra rawata na koroi. So vuli beka na tolu ki na lima na yabaki ni sa oti mai na form 7 se form 6. Na loma ni tolu ki na lima na yabaki ya, kevaka o cakacakataka mada ga na qele se tu vinaka na bula, o qai vakayagataka e dua na itei mo tea ga na yabaki qo, tamusuka ga na yabaki qo. E sega ni vakabekataki ni dua na ka vinaka o na rawata kina. Kaya mada ga na jaina. Au kaya tiko na jaina, baleta ni kevaka o vakavulici mai vei iratou na agriculture mo qarava, e sega ni levu na nomu oca, nomu cakava na jaina. O keitou qo, keitou sa mai tauyavutaka tiko na tavioka, me buli na tavioka me valawa. Sa tiko i Colo-i-Sema na kena iqaqi. Sa voleka sara ina yasana o Naitasiri. Kevaka o tukuna tiko mo adapt and adopt, na sa raica ga, o, na iqaqi ni valawa sa tiko i Colo-i-Sema. O sa tabaka mada na titavioka. Ke o titavioka qo, qai vula o December, o January o sa tiko vuvulitaki tavioka. O keitou, keitou volia na tavioka vakatani. Sega ni keitou volia vakakilo. Tou volia vakatani. Ia mada ga dua na kena ivakaraitaki, no tukuna tiko na veiveisau na lako tiko ga. Iko mo yadrava ga. Oi, sa dua na iqaqi ni caka valawa mai na tavioka e tiko i Colo-i-Sema. Au yavala mada. Au tekivu tea mada dua na eka veivula. Kena ibalebale, e tekivu na Tiseba sa tekivu cavu tavioka volivolivolitaki. Kevaka o qai tekitekivu na tei tavioka na vula mai qo, sa volitaka na January. Tekivu na vula e tarava, sa volitaka na February. Sa cowiri tu ga. Ke o tekivu na veivula. Kevaka ra cakava mada o ira na youth, na mataqali ituvaki vaya. Io. Na taro ni biuta tiko mai o marama tau, Doctor T, na Baleta na vision, au sa cavuta ga ni so e levu na gone, na turaga marama era vuli, era tiko na yasana vakaturaga o Naitasiri. Kevaka dua tu ga noqu vakatutu, tabu saka yani vei kemuni na lewe ni vanua, mo ni dabe mada mo ni veivosakitaka. Cava eso na ka da rawa ni cakava, kena ivosavosataki vakaperitania na low hanging fruits, se na quick wins. O koya na ka da rawa ni cakava e totolo na kena lesu mai na kena yaga vei keda. Me liu mada ga o koya. Sa lako na ivatavata, sa qai tiko na ivatavata rabailevu sara. O koya na taura toka e tolu, va se lima na yabaki. Vaka na tei yaqona, ena vica tale na itei tale eso, ena tei kau, sa na ka vaya. Ena rawa ni, au kila na rawa ni tekivu yavalata. Me, oi, qo na ka me da cakava. Dina sara. Na vakayagataka vinaka na iyau sa tiko. Matai mada ga ni ka, e so na veikoro tiko i Naitasiri, na gaunisala se sega tiko ni vinaka. Sega tu ni caka vavinaka. Matai mada ga ni ka me caka vavinaka o koya. E tiko na qereqere. Kevaka e dua na ituvatuva, sagai me vaqereqere vinaka na gaunisala taucoko. Me rawa ni rawarawa na veilakoyaki. Oti qai sagai. Lako mada na livaliva. Lako na livaliva. Nona tikina. Me veitokoni na veivakatorocaketaki ni bula. Me vakarawarawataka so na ka vaya sa qai rawa ni lade. Me lai vakayacori e so na ka levu sara. Au mai vakaraitaka tu ga na vica na tikina. Au kila dua na vanua levu toka na kena vanua, na qele. Kila 1700 tiko beka na square meter. Na vanua e vauca taucoko na vanua Naitasiri. Qele vaitamera toka. E vinaka me, au sega ni tu, au cavuta yani vei kemuni meu tukuna yani na veika mo ni vakayacora. Ia au vakaraitaka ga yani eso na vakasama. Na lalai rawa ni bau veivuke tu vei keda na veiwekani. Kemudou na turaga naita, marama naita mai na sala vakaturaga Naitasiri. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei, totoka sara vakaoti na veiulutaga lelevu dou wasea na veiwekani ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka sara vei kemudou taucoko na nomudou solia na nomudou gauna me tou mai veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Vei Rose Lusi Naiteqe, ena veika sa mai wasea oti, sa gole yani lesu tale me lai cakacaka, vakanakonako tiko vua kei na nona matavuvale. Vei Tau Taito Tabaleka, vinaka vakalevu sara Tai na nomu mai veiwasei, ena nomu wasea tale ga na vakayagataki qele, vaka tale ga kina na soqosoqo na Tavioka Growers Association, e totoka sara ga na veivakauqeti o dou cakava tiko vei keimami na veimacawa, vei keda na turaga marama iTaukei. Vaka tale ga kina vei Naita Ulaiasi Radio, vinaka vakalevu sara Naita na nomu veiwasei tiko mai na vuku ni taqomaki ni yaubula, me baleti Sovi Basin kei na conservation e vakayacori tiko mai vei kemudou mai cake. Vinaka, vinaka vakalevu Naita na matataka tiko na kena maroroi na noda yaubula. Vaka tale ga kina vei Naita Semaima Lagilagi, vinaka vakalevu marama Naita na nomu matataka tiko mai na nomudou koro mai Tamavua. Vaka tale ga kina na nomu matataka tiko mai na domodra na itabagone. Dua dina na ka vinaka da rogoca nikua na ulutaga ni veitalanoa e lesu tale tiko i vale. Ia eda taleitaka na veitalanoa e yaco tiko oqo, vakauasivi na veibose dau yaco na noda veiyavusa. E kerei tale tiko ga na ka sa wasea tiko mai o Naita Semaima, me rogoci tale ga na domodra na marama, na cauravou, na gone yalewa kei ira na gone. Ni levu na gauna era dau rairai ra guilecavi beka se sega beka ni rogoci na domodra. Dua na rai vou beka ya eda rawa ni da biuta na noda tosotoso e liu. Kena iotioti, vakanakonako vei Lavo, Kali Vunidilo, vinaka vakalevu Lavo na nomu wasea tiko mai na nomu rai. Keitou sa qai mai kila tiko ni o sema tale tiko ga Naitasiri. Sa marauti mo dou Mo dou laqu tiko ena domo sara e colo ena nomudou wasea tiko na veika me baleti Naitasiri. Vinaka, vinaka Lavo. Ia, isa. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudou ena veiqaravi vinaka. Vakanuinui vinaka ena veitavi dou dui qarava yadudua. Au sa vakanuinui vinaka tu yani ena dua tale na gauna me muri tou na qai mai sota vata tale. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Domo moce na turaga na marama. Vinaka vakalevu sara. Domo moce toka. Vinaka. Vinaka. Loma ya Tamavua. Moce Tamavua. Ia, dou moce, dou moce. Ia, dou moce Rokaradio. Ia, moce Semani. Dou moce Tamana, dou moce. Dou moce. Serene, moce Lami. Moce Hawaii, aloha. Moce Hawaii. Moce, moce Tai. Ia, moce Australia. Ia. Vinaka, moce, moce, moce. Vinaka, dou moce toka. Vinaka. Isa. Vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Keimami marautaka sara vakalevu, au nuitaka ni o ni taleitaka na wasewase ni veitalanoa ena siga vinaka nikua, ena nodratou gole tiko mai na turaga, marama, ena veitalanoa momona ena vuku ni veitalanoa ni toso me baleta na yasana vakaturaga o Naitasiri. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni kece sara. Emily Ma, vinaka vakalevu na sema tiko mai Niusiladi. Kalara Salelewa, vaka e nodratou cagi mai Niusiladi nikua, mai Wellington, mai Hamilton, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vinaka vakalevu sema ima, na matataki Tamavua tiko mai, maleka vakalevu naita, Esi Cavu, vei kemudou na vakarogo tiko mai i Amerika, sa vakavinavinaka sara tiko yani. Nuitaki ni da na sota tale na macawa ka tu mai, eda na gade sara tiko ena yanuyanu totoka o Rotuma. Au nuitaka ni o ni na sema tiko mai kina ena vuku ni noda na rogoca tiko na veitalanoa eso era na mai wasea tiko na wekada mai Rotuma. Se koya saka ga ya na itavi keitou cau tiko yani kina oqo i Hawaii. Au sa vakanuinui vinaka sara tiko yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Me na mai vakacavara ga na noda veitalanoa nikua, ena laga tale tiko na noda sere na Veivueti kei Medrau Sucu. Medrau Sucu, io. Io, Veivueti kei Medrau Sucu. Me na laga tale mada dua tale na noda sere. Sere cava beka, Lavo? Veivueti qo. Sa na laga tale na noda sere me da vakamoce tiko yani ena siga vinaka nikua. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu Naitasiri. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu Naitasiri. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei iratou na sema tu mai nikua, na mai veitalanoa vinaka nikua. Totoka. Isa, vinaka Australia, moce mai Amerika, vakanuinui vinaka tiko yani mai Viti. Vinaka, vinaka, dou moce mai Dubai. Vinaka, dou moce mai Igiladi. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu, sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni taucoko sara. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai ena vuku ni noda gade tiko ena vanua vakaturaga o Naitasiri. Sa mai cava tiko na noda porokaramu me baleti Naitasiri ena siga vinaka nikua, eda na gade tiko e Rotuma ena macawa ka tu mai. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu, eda na qai sota tale ena macawa mai qo. Ni moce mada.